Atọkpẹre. Ugie na tie mwẹ. Ohẹn, ẹmwata ẹre gele nọ. Vbe ọ gu ukọ sẹ evba, u nọ nẹ ẹmwẹ mẹ. Emwi ne ẹmwẹ ba ẹre na khin. Ẹmwẹ ọmọ na, wa ghi ye hẹ. Iro ne irẹn, unu ẹn. Ogiemwa, enikaro wẹ Iziegbe khian mwẹ. Ọ wẹ ovbi mwẹ Iziegbe, rhunmwuda a i miẹn akhe ne Iziegbe mu kere ẹga. Kevbe wẹ, evẹn khirhikhirhi vbe ude mwẹ dan, ẹre ọ gba khian. Ọ wẹ Iziegbe khian mwẹ. Ao, ohẹn. Iziegbe, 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 ne uwa tama mwẹ, ke ukpa kẹhẹ wa dee, te ẹghẹ ne ọ khian sẹ. Rhunmwuda, ke ne ẹkpo ra dee, ẹ i ke suẹn ya ta ẹmwẹ Iziegbe na, Iziegbe na. I khian ọma khian, te ẹghẹ Iziegbe ne khian sẹ. Iro ne irẹn. Ẹzẹgbẹzẹ mọ dun na. Ra emwi ra ma miẹn kha ẹmwẹ. Ogiemwa, I gie uhunmwu ne enikaro gie mwẹ nẹ, I khian sẹ ne egbe mwẹ ta. I gie nẹ. Ohẹn na, ugbẹn eso ọ gha gu mwẹ guan, ekhọe mwẹ ghi rhie. Sokpan ugbẹn eso ọ gha vbe guan, ekhọe mwẹ gha rria. I ma suẹn, mẹ ọ do miẹn ruẹ. I na wẹẹ, emwi ne ọ kere nọ wẹẹ ne ima vbe ye unu kan emwi ne ọ sunu vbe ẹguae na, kevbe ẹkpo rre a dee. I na wẹẹ, vbene ọ ye na, ne a na miẹn wẹẹ, Enogie, ọ ma sẹtin ra mwẹ ọmọ ekia ẹre, emwi ne ọ gba. Eni wan ya kpetan wẹẹ ẹvbo ne imẹ ye, a gha gha ya rre egbe ẹvbo vberriọ. Egbe ẹvbo ne ima ye na, a gha na kha wẹẹ Enogie ma sẹtin ọmọ ya ne ọ khian khaekhae nẹ ẹghẹ gha dee. Ọtẹn mwẹ Afẹsẹ. Tie. Ilẹlẹ na kpa mu ọtẹn. Iyọ vbe kpa mu ọtẹn vbe iyẹn na. Ẹ i nọ gele gba wẹẹ Enogie ma ghi ne ọ wan ẹsẹ iran vbe ọmọ ẹrọ. Ọkpati ne ọ khuọkhua ni. Mẹ họn sẹrriọ nian wẹẹ, ohẹn wẹẹ enikaro ma he gu irẹn guan. Evba ni ọ gbe ukoko. Iro ne imẹ khian ghi vbe mu rre na khin wẹẹ, ima gha ghi vbe khian ladian, de sirrọ, ima gha vbe zẹ ọba mwẹ ẹmwẹ ne a guan kan na, na vbe zẹ ọre na khẹ ẹre ghe. Iro ne imẹ ghi vbe mwẹ. I ghi gbe ya deba ẹmwẹ okhae na rhunmwuda egbe emwi ne ọ ye vbenian na, Ẹdo ya kpetan wẹẹ, emwi erha a ma miẹn kha ẹmwẹ. Emwi ne na miẹn wẹẹ, ohẹn wẹẹ, enikaro ma he guan. Ma i ya nẹ iran ta. Gie a ya nẹ enikaro vbe ota. Enikaro na ma guan. Enikaro ne ọ rre edian gha vbe guan. Kakabọ. A i khian wa wan na wa ghe emwi Eva, eva nọ. Ne emwi wa zẹ bagha. Eva wa nọ. A i ke ne ọ sunu ban nian, a wẹ, Enogie orhukpọ ne ọ fua sunu. Udẹghẹ. A khian ghi vbe kpẹko ni. Ẹmwẹ ne u ta na nọ. Imẹ a zẹ vbe owẹ ẹdẹ usẹ ne ọ gie na, ima vbe wẹ khian ladian yọ. A gha yo. A gha yo. Wẹ sẹ. A i dẹ miẹn emwi ya sẹ. Ọrọ, ọrọ, wẹ, a si uwu ni gualọ ẹmwẹ iwan. Ọ ma, dia ghi dee, ghi dee. Enikaro, enikaro, wa wẹ mẹ, wa wẹ mẹ, ne I ya la akpẹkọ na gha dee. Hey! Esọn, ọ ghi viẹ vbe asọn, ọ ghi viẹ vbe avan, ọ ghi viẹ vbe owiẹ, rhunmwuda wẹ ọmọ ẹrọ. Ao, enikaro, ẹ i te nọ wa ta, sokpan eve ne I mu rre ẹre na khin, ne uwa la o, wa wẹ mẹ. Ọmọ rrọọ yeye, emwa ghi tama ẹgiẹ wẹ, enogie ne ẹmwẹ ọmọ, enogie ne ẹmwẹ ọmọ. Wa la o, enikaro, I ma ru ne usi ni do hiẹn mwẹ, ọ gha hin mwẹ khian ma, u na wo wo. A ke miẹn wẹ iyoro ya wo wẹ. Wẹ mẹ Osanudazi. Wẹ mẹ Osanudazi. Wẹ mẹ Osanudazi. Na wo wo. Ena eve ne I mu a dee vbe ẹna ne dekẹn, do ya rinmwian ruẹn ne u lahọ. Ọ gha mwẹ okọ ke okọ ne I ru, ne u lahọ ne u ya bọ mwẹ. Lahọ, ne a miẹn wẹ ẹguae mwẹ na, ne a do miẹn wẹ ẹvbo na, ọ khian ẹvbo ne mwẹ ọdọ. Lahọ wo. Koyọ, ena ya wẹ wa ye vbe uwu egbe. Iyo, wo dua mẹ. Ẹdẹ wẹ ne ọ ọkpa ẹdọn. De eke na gan ye vbe ẹgbẹ ima na, una mẹ mu ukpa mu werriẹ ghẹ, mẹ ma bẹghe. Ẹ rhie ima biẹlẹ ima ya. A? Uwu ima ya ni fẹ, ma ya fẹ, ima wa vbe biẹlẹ. Sokpan ọ wẹ na. A? Mẹ eke na rrie eke na ke dee. Iro ne imẹ a zẹ eyayi ighẹ a gha gie ohẹn irẹn. A gha ghi khian ladian, ẹvbo ne ọ dia ke ọmwa nọ, irẹn ọ ghi vbe rhie ọmwa khian ladian, irẹn tobọ ọ ghi vbe bọe. Ese emwi ne ọ si ẹre ne Esọma na mwẹ ọmọ vbe ẹguae na ne uwẹ. Ọ khẹke ne a gualọ otọ ẹre. Ọ te uwẹ vbiẹ a? I vbiẹ baba, I wa ta rẹn ruẹ. I vbiẹ de vbiẹ ye, rhunmwuda wẹ, iro gba mwẹ ko mwa vbe rre mwa. Iro wa gba mwẹ ko, rhunmwuda wẹ, ne I ya la akpẹko na dee. Ọmọ gha rre, ọmọ gha rre, ọmọ gha rre, ne iran tama mwẹ. Sokpan, ọmọ ni wẹ. Ao, de imẹ na wa yo rhie ugbugbe vbe ẹdẹ nẹ, a khian ghi la akpẹko na. Ẹ i tọ ni, ẹ i tọ ni. Wẹ ghẹ i tọ ni vbọ, wẹ a tọ ni afianma a fin mẹ. A ga ẹre ẹgbẹ na, ẹ ka ya mu ẹn sin. Vbene ukpogieva, ọmọ ọ gha rre. Mẹ yayi wẹ ne I ka ru ọmọ emwi ne iran mwamwa imama na khẹ. Rhunmwuda emwi ne emwi ima na kpẹ ma, ọ kpẹrria. Ọ ghi ma na khian rhie ye ima obọ, ọ na khian kpẹ ma. A, wẹ yo yo ni la wo wo la, wẹ yo yo ni la o. Ọ zẹ kpẹ nian, I gha khian vbe odẹ wẹ enogie. Enogie ne ma biẹlẹ. Enogie ne ma biẹlẹ. I na vbe biẹ ye ya miẹn wẹ ọmọ okhuo vbe nọ. Iran i vbe aghọghọ uwu orhiọn. Sokpan, rhọkpọkpa ẹvbo ẹro ye. Ebiebi ma eso enogie wa tọ kpẹre la wo wo ọkhọkhọ. Vbene I ka ta ẹban, I wẹ I gha su ohẹn, ya su ọvbuma. A gha khian ladian o, irẹn ghi bọ emwi ne ọ si a na miẹn wẹ ọmọ ma rre. Esọn rre evba. A? Ọ ye tititi ye evba. A? Adeghẹ zọrọ na, a gu wa ghe wẹ, ne ekhọe ma na kugbe, ẹ wa na gba zẹ ọmọ. Ọ rre evba. A? Ọ bọ mu ukpọn yan evba. Ọ gha fu egbe. Uwẹ sẹ. Wa tie ọbọ sẹ owa. Wa na do gba ya ho emwi ya fẹ. Mẹ gha ka bọ ghọghọ, ne a ya ghe emwi ya fẹ, vbene a ya mẹ do gba rọrọ. Ọmọ gha rre. Ọ gba nọ okhuo nọ, ọmọ gha rre. A ga ru uniẹn na. Wẹ sẹ. Ohẹn, vbọ zẹ enikaro ma na ye guan? A? Emwi ya fẹ ne uwẹ na ru, ese ne uwẹ na zọ, ma ru ya fẹ. Sokpan gha nọ wẹ, uwẹ enikaro ma ye guan. Te ẹghẹ ọ khian guan. Ogiemwa, vbene a ye guan na, enikaro ma ye gu mwẹ guan. Ọnii mẹ nọ wẹ na nẹ, te ẹghẹ ne iran khian ya guan. Ra, a i sẹ mwẹ ye enikaro obọ, Ogiemwa na tọ kpẹre. Uwẹ ma ghi rẹn emwi na rua. A? Do ma mu egbe ne u khian dọlọ ẹvbo na yi. Ogie ma hia rẹn, ma mẹ ke na sẹ ohọn vbe. Uhunmwu ne enikaro gie, ẹ i sẹtin gha gie, rhunmwuda I sẹtin zẹ ne egbe mwẹ ru. Enikaro gha gu mwẹ guan te I gha biẹ. Ogiemwa, ọkhọ, ọkhọ. Enikaro gha gu mwẹ guan, I gha tama yọ. Ọga mwẹ Atekha. Obokhian. Yo, emọ avbe, vbe ya ghi vbe ye? Eya ma. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Ọkhaẹmwẹ. I rre do miẹn. Kẹghẹkẹghẹ ne ima ya ye iko, I wa gba okotọ. Sokpan vbene I gba okotọ sẹ, I ma miẹn ruẹ evba vbe ẹdẹ ọkpa kẹnẹ. Ẹre na I gha nọ wẹ a, Ọkhaẹmwẹ Atekha, ọ te rre ẹvbo na, ọ ma ye, vbe ọ ghi mobọ sunu ne a na miẹn wẹ iko a rrọọ, a i miẹn ruẹ. Ena wẹ a i te miẹn wẹ mẹ kue mu ẹso vbe iko, ọ khẹke ne I ka do miẹn ruẹ nẹ, ne I nọ wẹ, vbe ọ sunu ne u na ghi rre? Wẹ sẹtin, ọta ne u nọ rẹn te ọ de wa o. Ọ do ghe, ugbo mwẹ ne ọ tie Enogie gu mwẹ sinmwi, Enogie ma ye guan yọ vbene a ye guan na. Ma bẹghe evba. Ya ghẹ do a do vbe iko. Ọ ghi vbe do a tọ, a vbe, a wẹ ọ vbe rre, ọ do tọ vbe ya. Ọ si egbe iko ni, mẹ i te duẹ. Vbene Enogie ma na guan yọ nẹ. Ọtẹn mwẹ, I ra ka bọ ẹre mwẹ, u lao, ne a ke ẹmwẹ na ba ẹmwẹ ne ọ gberra nẹ. Rhunmwuda Enogie ne uwẹ kha na nian, ọ rhie emwi na gua nẹ. A i gue ne ọ rhie ẹrinmwi iguẹzọ ra ne ọ wu ne ẹguẹzọ, ne a mianmian eni wọn na nian. Mẹ a vbe zọ ẹvbo iro wẹ, da na ghi miẹn wẹ ọnọna, Enogie ọvbehe ghi lahọ nẹ, a guan kan rẹn. U la wowo. A, Enogie ọvbehe ne ọ la rin. Ọtiọnrẹn. Ọtiọnrẹn. Ọtiẹn ne ọ gu mẹ si mwẹ emwi, ọ wa khian mu ye enogie. Ọ wa mu ye enogie. Uwa wẹ ne ọ dẹ egbe wa pirri. Rhunmwuda irẹn yan mẹ, a i te mẹ ma rẹn ghe enogie wu. Rhunmwuda irẹn yan mẹ, mẹ la evba ma wẹ irẹn dẹ egbe vbe do la ukpo. I dee, irẹn wa khian mu yọ. Ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ ne u tae, ebọ zọlọ a khin. Sokpan, ma i khian lele ọnii. Ne a ghẹ do, ne ẹvbo na do gha re okhuo ne ẹmwẹ ọdọ, ọ khian ye ima nene iwan ẹzi okan rẹn wẹẹ, ẹghẹ gha sẹ ne a ka ru ye evba. Ẹn? Wọ na rẹn? Zẹ vbe dayi. Okay, okay. Go. Ọ khian zẹ wẹẹ ẹghẹ gha sẹ, a ghi ka ru ye evba, zẹ vbe dayi. A te miẹn wẹ ọmọ ni, iwẹn wẹ ọghe ọmọ mu okpia khin. Ọmọ mu okpia, ghe emwi ne u ta na, ẹ ya la mwẹ ehọ. Wẹ la mwẹ ehọ, wẹ ne u le emwa ladian. Ẹ te la mwẹ ehọ. Ẹko ẹyẹnyẹn na rhie obi, obi ni gha la hia. Ọ gha la. Ọ gha la. Ọta ne u ta na, ẹmwata vbe rre evba, sokpan ọ wẹ I khia vbọ, ẹ tan sẹ na rẹn. Ma na, ọ khian vbe mu ẹre ye evba vbe ọ sẹ nẹ. Ma na khian vbe gbe uru ima rẹn. Wẹ ghe odẹ ne u gha lele, ghe odẹ ne u khian lele. Ma na, ọ khian vbe wu ọkhọe rre, ne a na miẹn wẹẹ emwi ne ima rhirhi ta, ọ khian ya ru emwi. Erha imẹ ghẹ wẹẹ ọ khian gha ye, erriọ ọ khian gha ye. U ghẹ ghe erriọ ọ khian gha ye. Wẹ, ne uwẹ ke guan sin yan. Wẹ ma rẹn vbe guan kan ẹmwẹ ugbo ne imẹ mu rre sin. Wẹ a gha miẹn mu mẹ o, ọ wa ghi mu ua. Ọtẹn mwẹ, I ka fi ẹe fua sin. I na wẹẹ, ẹghẹ gha sẹ, a gha guan kan, ọ wẹ vbene erhan dee, erriọ a ka nọẹn. Ugbẹn vbe emwi ne ọ sunu, ọ sunu nẹ vbe egbe ogie mwa. Ọnii ọ ghi okaro, ọ ma vbene imẹ ye nian, mẹ i khian sẹtin wa wẹ na tie nian, na tie ọna, na tie ọna. Sokpan, dia ka mẹ ne ọ khẹke nẹ vbe egbe ẹmwẹ ne ogie na guan kan na. Ẹmwẹ uwẹ na, ẹmwẹ ugbo uwẹ na, ẹ i mẹ yayi ka wa guan kan. Vbe a suẹn nẹ, ne u la, ne u gha rrie iko. Ẹ i rre dayi, ọ sẹtin gu mwẹ ra sin emwi. Ọ ghi rre dayi nẹ, a khian na tie iguẹguan. Ọtẹn mwẹ, I ka fi ẹe fua sin. Ẹ i ru yo, ye mu dọ gẹdẹgbẹ. Mẹ ọ ghi kan mu ugbẹn na, ma na mu ẹre ye ukpẹko nii. Ẹmwẹ ne ima rhirhi tae vbe ẹguae, ẹ i khian ya ru emwi. Iya, a wẹ ne ọ tota vbe akẹkan, ke udu rre, a gha guan kan rẹn. Ẹmwẹ wẹ ya ya yi, rhunmwuda wẹ ta ẹmwata. Enogie ni ọ tọ kpẹre because ọ ma ru emwi dan o. Uwẹ sẹ. Irẹn ghe ọ rhie owa nẹ. Ghẹ, larre, iran gha mwẹ ne uwa mwẹ egbe. Wa te ghẹ re. Ghe owa mwẹ na, ovbi mwẹ obọ nọ na. Obọ ẹ, obọ ẹ, ọ ma bọ ẹ, ne uwa mu ye dayi, irẹn ebiẹ mwẹ vbe te ọ miẹn ọmọ ne obọ nọ na. Imẹ vbe Ẹdo, ovbi mwẹ obọ na yi igue. Uwẹ wẹ te uwa mwẹ egbe imẹ, wẹ ghi mẹ. Yeye, idẹghẹ ọ wa lẹga wa ne uwa dee ne u lẹga. Ẹko wa mwẹ vuọn mwẹ. Wa, eso le emwa gberra, I gha ghe, I gha ghe, I gha ghe. I rhie ayọn ye mwẹ vbe ẹko, I gha sa. Ọkpa i gberra ẹdẹrriọ, ne I gbe nọ lare. Irẹn ghi ru vbe wẹ. I na wẹ ne ọ sa vbọ. Na vbe sa vbọ. Ọ wẹ ivbi ya kere na wo ovbi mwẹ mu dọ ẹmwẹ. A gha biẹ ọmọmọ, I biẹ ọmwa. Ghẹ yan, ovbi mwẹ obọ na ye igue. La wo wo, ọse mwẹ. Imẹ vbe Ẹdo. Ugbẹn vbe uwu. Ẹdo a mwẹ egbe mwẹ. Ugbẹn vbe uwu ku ejọ nẹ, ne u la. Mi mọ ugbo. Ọtẹn mwẹ. Ayọn ne u gha sa nian, wẹ vbe mu ladian ne imẹ vbe rhie vbọ. U gha ti rhie a? Ọmọ mwẹ rere. Sira, mẹ wẹ. Avbe ogie mwa, wẹ na vbe zẹ ya dẹ. De u nẹ mwẹ, mẹ u gualọ ọmwa ne ọ do tie mwẹ rre nian, u na vbe tobọ ẹzozo vbe a die edian. Unu na gie egbe ọmwa re, ẹ ọ kẹ sẹ. I gha gie na tie wẹ ẹkẹ vbene ọ ya rre ọmọ orhiọn, ọ zẹ mwẹ iran de ru iye mwẹ. Kọ, vbọ khin na, aro ẹmwẹ vbene ọ ye, ẹ? Vbọ sunu, ọni wẹ ne I ru ghẹ mwẹ ọmọ na wẹ ne I ru. Vbene uwa ye? Ọtẹn mwẹ, wẹ otọ na vbe iye mwẹ. I ru ẹe. I gha ru ẹe vbe iye mwẹ, evba i la mwẹ unu. I miẹn ovbe iyeke mwẹ, miẹn ovbe aro, aro mwẹ miẹn ovbe iyeke mwẹ miẹn owa. Ghe. Iyo hia gba mwẹ ko. Ziengbe, ziengbe. Ọmọ gha rre. Eke ya na, na rhirhi yo, ọmọ gha rre. Ọmọ gha rre, ghẹ ghi fianfian ma. Han? Nene ọmọ i tie wa rre, egbe ghi rrọọ. Han, egbe ya lẹ rua. Vbe ogie ma vbe kha ẹn, ma ghi vbe khian ladian ghe ogie ma. Ogie ne ọ na gie na tie ohẹn dẹrẹ. Ohẹn rre, a wẹ koko dọlọ ihuan, ihuan na ka sẹ Jesu. Ẹmwẹ ọkpọkpa nian ta, ọmọ gha rre, ọmọ gha rre, ọmọ gha rre. I na do ikẹ ni fian ehe. A gha fian ehe nẹ, de ke ne ọmọ ye ladian yi. Ẹo, ọ gha rre. Ẹtin ni ka o, ẹtin ẹbọ ọkpa yan, ẹbọ ọkpa yan ni ma ga vbe ẹvbo na. Ziengbe, ọmọ gha rre. I wẹ ne ọ ma fian ma. Mẹ ma wa vbe tota vbe nana mẹ ne ovbi iyuẹ, mẹ ma wa vbe tota ne I wa vbe fi obọ kua khara. I ma vbe tota. Ne iran vbe sẹtin ru, I ye vbe wẹ. Wẹ ne egbe ghi rrọọ. Han? Enikaro ne ọ lahọ vbene a tae ne a mu ẹsẹ. Rhunmwuda, ẹma ne okhuo rre do la ẹbo, vbe gba owa mwẹ vbene ogie. Ọ khẹke ne ọ mu ovbi ekia ẹre, ne ọ vbe tota ye evba ni vbe ẹdẹ na khuẹ. Wẹ wa mwẹ ẹvbo orhiọn, emwi ne ọ khian sunu ni khin. Ẹ wẹ ta emwi na, ọ sunu odaro agbọn na, a ru a miẹn. Uwẹ a mwẹ ọmọ uwẹ ye owa ni, na vbe tie, ne ọ vbe de ukpẹkọ ni yi, na vbe gha tie ovbi enogie. Wọn, wẹ dia ma fian ma. Vbene uwẹ wa ru iro na, wa te ru iro ban, wa, emwi wa rua wẹ ọ de. Ọkpa, nene ọmọ wa ye, wa ye, ọ wa gbe ọmọ wẹ ye ye a, si orhiọn oko, okpia tae, okhuo tae, ẹtin ẹbọ ya ne ọ rre ẹvbo na, emwi ne uwa nọ, ọmọ ne u gha miẹn ọẹn, ẹ ghi si osi, wọn, ẹ ghi dẹgbe do ke emwa do tie, ẹ ghi dẹgbe ghi rre, wa khian mwẹ ẹmwẹ ne uwa gu mwẹ guan, te iran, gualọ ma gie, wẹ na tie mwẹ rre, I bu uwẹ gha dee. Wọn, ẹ ghi si osi. Ogie mwa te a gualọ mwẹ, ọ ma ẹghẹ ne I ya. Ẹhẹn. Kọ, wọn, kọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe iye mwẹ. Ovbi iye mwẹ, egbe ghi rrọọ. Osanobua wẹ, ẹbọ ọkpa yan ẹre, ẹ i mẹ mu yọ obọ. Iran wẹ, ọ mu ẹre wẹ, ọ khian rre evba, ọ khian tota ye ukpẹko ni. Usẹ bugbe ne usẹ vbe owa ni, u khian rhie ẹre ne ọ rrọọ, ovbi uwu ọ khian tota ye ukpẹko ni. Ọ ya tọ. Wa bọ khian, ekhaẹmwẹ ne ọ vbo mwẹ. Ma sẹ iran. Wa bọ khian. Ekpa ne ọ ya kan vbe ogie mwa. Ẹ ma do ga ẹre wẹ, Ẹdo ya kpe itan wẹ, evba gbe ma wu, a khian mu fi ẹkpo. Vbe ma ye khian ba ma ye gualọ khian, ọ ya kan ẹmwẹ ọmọ ogie mwa. U lahọ. Ekhaẹmwẹ wa bọ khian. Iziengbe, a khian nẹ, a i gu mwẹ tama enogie mwa wẹ Iziengbe, ọ khian mwẹ, a i miẹn akhe ne Iziengbe mu ke mwẹ ga. Erriọ nọ. Ohẹn, ne uwẹ guan kan na, Iziengbe, Iziengbe, Iziengbe. Ọ kpẹre ne a ke mwẹ Iziengbe na, sokpan vbene a gba ghẹn, erriọ a ghẹ ye. Emwi ne ọ i wa kakabọ ye ima vbe zẹ vbe iro na wẹ egbe bu ruẹ a dee, ọre wẹ, Ẹdo ya kpe itan wẹ emwi rre, a ma miẹn ekha ruẹn. Kevbe wẹ uniẹn ne ogie na, a gia ka vbe rrọọ. Ọta ne ima ghi rre do nọ na nian, de emwi ne uwẹ ghi vbe ghe, te ima gha vbe yo rhie mwẹ obọ ru, ne a miẹn wẹ oghọghọ na, ọ la ẹguae ne u gie. De emwi vbe rrọọ, ine ni ka o. A gha ru. Enikaro, wa gu mwẹ guan, deghẹ emwi ye rrọọ na ru, ne a miẹn wẹẹ enogie mwa ọmwa mẹ khuẹre. Enikaro wẹ Iziengbe ye nọ, ọ wẹ emwi ne ọ gbinna uwu a gha dinmwi uwu odẹ. Ne a ye Iziengbe kherhe vbe ẹghẹ ne ọ khian kpẹgbe. Ọ wẹ sokpan a gha zẹ ẹse eso ne ọ miẹn na rherhe sikẹ ọke. Ọnii ọkpa miẹn o, ọnii ọkpa Enikaro khare, Enikaro wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Wa gha khian. De emwi ne a ya zẹ ẹse na, na miẹn na vbe wa wẹ nian, wẹ ẹdẹ ne uwa ro na wẹ. Ẹ nọ ghi kpẹgbe. Ọ ma, ẹdẹ lẹ ne ẹdẹ yin ọe, wa gha dee, a rhie ekita. A ma zẹ ikpẹvbe ihiọn, deba ihiẹn do, a rhie ba ẹre, a gha zẹ ẹse na, ẹse gha ruẹ o. Enogie gha mwẹ ọmọ ekia ẹre, ọ gha ladian vbene Enikaro khare. Erriọ sẹ o, wa gha khian, wa gha khian. Ukpọn igia vbe lọghe ọ. Sẹ o. Enikaro. Enikaro, wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, wa mudia ne enogie. Ne ọ miẹn eke na mwẹ ọmọ ekia ẹre, ne a miẹn wẹẹ ọmọ ne ọ khian tota ye ukpẹko nii, ẹghẹ gha sẹ, vbe ọ gha rrie ọnrẹn, ọ gha do gha wa nene Enikaro, ọ gha rrọọ. Ne ọ miẹn eke na ghọghọ sota, ne ọ miẹn ọmọ ya ghọghọ ma uwa. Wa lahọ, wa mudia nẹ, wa mudia nẹ ẹvbo na, wa mudia ne imẹ nọ hẹn, I ghẹ gu uwa miẹn okan, ne I ghẹ gu uwa miẹn abafe. I gha gualọ uwa, wa kpasẹ yọ mwẹ, I ma gualọ uwa, wa kpasẹ yọ mwẹ. Eo, Esọn. Wa tọ kpẹẹ nẹ. I gha ghe wẹ, ovbi ọ gha rrọọ mwẹ vbe. Wẹ sẹ ne I ya gaga mwẹ khian, rhunmwuda wẹ u ma, wẹ ọ zẹ, u ma gbe mwẹ. I gha nọ imẹ. Wẹ sẹ nẹ. Ọvbokhan na sa mẹ kpe obọ na, obọ na vbe sa mẹ kpe obọ na, obebe ba ihu. Deghẹ uwẹ nẹ mẹ, a ghi te vbe imẹ. Wẹ sẹ nẹ mẹ, ne u na rhie mẹ ba obọ koko. Wẹ sẹ. Ẹghẹ vbe a ma ma wẹ gie na, mẹ wẹ mose sẹ vbenian na. Enikaro, ọ wẹ na gbe ya fẹ, rhunmwuda wẹ emwa kẹkan, ẹ sẹtin wẹ vbe oko na. Ọna do rhie ma mwẹ wẹ Enikaro gele wa rre obọ ghi ima, iran gu ima rrọọ gẹdẹgẹdẹ. Rhunmwuda, ke ne odẹ wa dee, ẹko imẹ wa vuọn ne oghọghọ, ọ yẹn mwẹ wa sẹ mẹ. Eke ne uwẹ ye vbe odọ. Ẹn, odẹ wa dee. Sokpan ọghe mẹ, I gha ghe ruẹ, ugbẹn eso ẹko gha rria mwẹ. Rhunmwuda wẹ, ọ khẹke na miẹn wẹ I gha mwẹ ọkhọ owa. Eni ọ sẹ, egbe na mu mwẹ ugbẹn eso, I ya dẹghe ruẹ. Sokpan, I ye lele unu nene Enikaro, ne a miẹn wẹ emwi ya fẹ igbodẹ. Nene, ke odurhẹ vbe isi orhiọn, Enikaro he rhuan ima nẹ. Osanobua ne ọ lahọ, Enikaro ne ọ lahọ, ne ọ gie izogie khian ẹmwata. Uki gberra. Ao, Esọn wa kha. Ẹ ti bata nẹ mẹ. Uwẹ. Uki ne ọ wa fo na, wọn uki ọvbehe ọ khian he mota na. Ikpan obọ ne uki gberra mẹ. Esọn. Wa tọ kpẹẹ. Wa wa fu ẹbu. Wa wa fu ẹbu. Wẹ sẹ nẹ. Emwi ọkpa ne I khian tama ruẹn na khin, lahọ. I ma ro ne I gha ghọghọ vbe iba ẹre, rhunmwuda wẹ vbene u ya tae na, ọ ke sa okhun. A miẹn wẹ uhunmwu ladian vbe okpa kpogho odọ, sokpan ne eghian ne hia fẹẹrẹ na ghere ghere, vbe owa, ẹkhin ne a ghọghọ. Sokpan ọna, ẹ gie ọmwa rhọkpa họn wẹ egbe emwi ni, ọ khian vbe gbuẹ o. Vbe a gha re? Ẹ gu mwẹ họn hiehie vbe ore, a gha miẹn wẹ ọ sẹ biẹ nẹ. Emwa ni bun a gha wẹ, i, ọ ye sunu a, ọ ye sunu a, ọ ye te wẹ ọ sunu, ọ sunu. Wẹ ghi toro mu oke. Ọ fu ẹgbe. Kọ ya sọ yẹn mu uwa. Wẹ sẹ na. Esọn, ima, ima. Evuato nọ kẹre, ya lu nọ mẹ. Mẹ gha vbe werra, na miẹn wẹ emwi na ya fẹ ehia mudia. Wa tọ kpẹẹ nẹ. Ukọ! Ukọ! Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ghe, ọkhanmwẹ hia fẹẹrẹ ne I rre ẹvbo na, eke ne ọ sẹ, eke ne ọ rhanmwẹ. Ẹgiẹgiẹ ya na emwi akhunmwu. Khama iran sẹ vberriọ wẹẹ, enogie ne emwi iran vbe ẹguae na. Papa. Ogie mwa tọ kpẹre, I gha ru vbene u khare. Iwẹ ne I le ma asẹn na tama uwa wẹ eleka, ọ wẹ ẹse kakabọ. Rhunmwuda wẹ ẹguae na, emwi ọyunnuan sunu vbe ẹguae na. Uwa tọ. Emwi ọyunnuan ne gẹdẹgbẹ ọ sunu vbe ẹguae na. Eni ebo tie victory. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ovbi nọ, wọ tuẹ, wẹ vbe na ma gie vbe ne ma. Ọwọwọkhan, ẹ zẹ egbe ne iyan rẹn ga. Ọ gha fi ẹwe, fi ẹwe, ọ hia, ọ gha kiakia ẹre vbọ, ọ ma he ga o. Ọ wu wẹ ni. Uwẹ sẹ, ekhaẹmwẹ mwẹ. Eni le emwa tie uwa ba ẹre na khin wẹ, ọ khama mwẹ ighẹ Esọn, enikaro, ọ wẹ nẹ. E baba suẹ. E baba ye suẹ. Ina ghọghọ ye ẹre. Ọmọ rre otọ wa. Ọmọ rre ukpekia. A ma ye ekhue mu mwẹ vbe egbe ovbi iye mwẹ na ne okha wẹ. Osa wẹ sẹ. Wa tọ kpẹre. Eniwanrẹn. Oghọghọ ne ọ sẹ ọna ẹrọ. Ogie mwa, wẹ wẹ ọkpẹre ne I ke tae, kevbe wẹ ne I ya mu uwẹ orhiọn sotọ, wẹ egbe vbe nian, ẹ i mwẹ ọ ma sunu. Rhunmwuda wẹ ke otọ gha dee, a ma miẹn agan vbe ẹgbẹ na dẹ. Ẹ i khian vbe sẹtin vbe la egbe uwẹ suẹn. Ẹmwẹ ne I tama de yọ nẹ. Ọkọ kpa vbe lẹ vbe. Hii, owodo alogie. I ma obọ ne irẹn ghi mu Esọn ghe vbọ, ọ na wa suẹ. Imẹ kha yi. Ẹko ni kẹ ye na do ya nẹ enogie wa. A wẹ ita mwẹ rre obọ. A do nẹ enogie, wẹ ita mwẹ rre obọ. I ma ẹghọ na enogie. Ita mwẹ, eba ma i gha khian ladian wu. Enogie wa tọ kpẹre. Enogie gu odẹ ya la. Ọmọ ni a gu ẹdia. Sa wẹ sẹ. Na la o, wa i bu ya le hu yọ. Ẹ ka te bu sọ ne wa lẹ. A do bu ni ra de. Rhunmwuda wẹ, ọ te gie ọmwa orhiọn nẹ, wẹ a khian ya kpe mwẹ ofi, ra ta khian ya zan ẹvbo na wẹ, enogie ma biẹ, Enogie ne ma biẹ, a hẹ gha tie, sokpan enikaro. Ọ rhie khuẹ, wa rhie khuẹ. Enikaro, wa wẹ ẹse o. Ọtẹn mwẹ, a ta ẹre nẹ, ọ te wa ua nẹ, emwi ne ọ tie ba, ọ ya ẹvbo ru nẹ. Mẹ ru owa, ọ sẹ ne egbe na mu mẹ wẹzẹzẹ. Baba, Awe, awe, awe. Ufiọgbe yi. Ọni ọ ghi kẹ. Ọ de kukua. Ẹ kukua. Ẹ wẹ ye otọ. Wẹ, mẹ ma tie, a te ahun vbe odieke. Kakabọ. Ọrọ, Ukọ. Ghe wa tọ kpẹre. A rhie ẹgun ni evba, uwa miẹn uwu evba. A ye emwi uki ya ifiọ ne uwa, mọ ni rre. Ẹbẹku. Ẹgiẹgiẹ. Vbe gha ka, u vbe gha ka dẹ. A khian da khuẹrhẹ khuẹrhẹ. A e ta da, ẹ ku mi ọgọ ma ra ka. Oghọghọ lẹ guẹ. Kọkọkọ o. Kọkọkọ ye. Ye mẹ nọ kọ ye Lagesa. Kọ ye. Eye. Kọ ye. Bo wa ye. Egbe vbe ro. Esọn gie mwẹ rre. Ọ wẹ ne I do nẹ mwẹ wẹ rre, baba na wẹ ne I gie wa gie. Ọ la okhuo ne uwa zẹgẹ sẹ otọ. Ọ wẹ ne I do tie mwẹ rre. Ọ ma, I te mu ẹgbugbo nẹ, de ne I mu egbe ni dee. Ka ma wẹ I dee. Ọ ma dee. I te mu ẹgbugbo. Kọ ye. Wọn. Ẹgẹ pẹpẹ. Ni kẹ wa o, de ne I wa kie ẹwu ni. Kọ ye. Okay. Iye mi, Zigbe, kọ. Imẹ ti zẹ owẹ gberra mwa. Imẹ ti gberra mwa. Imẹ ti gberra mwa. Yagbe, yagbe, yagbe. Yagbe. Lare. Ah. Lare, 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 lare. Sikẹdian ni, a nu gia te unu rocket ye. Ẹdẹdẹ ru owa. Ovbi ẹdẹdẹ ru owa. Ọmọrọkpa ru owa. Ovbi ẹdẹdẹ vbe ru owa. Ọ. Mudia, mudia, mudia nẹ. Ẹko, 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 ẹko. Ọhọ, ọhọ. Ọhọ, ọhọ. Ọhọ, ye, ọhọ, ọhọ. Ọhọ, ọhọ. Ẹko. Ovbi iye mwẹ lahọ, ziengbe, ziengbe. Arriakọn. Iyẹn. Ovbi iye mwẹ, erriọ ye, erriọ ye. Ijo, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Ziengbe, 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 ziengbe. Iye mwẹ o, iye mwẹ o, iye tota o, mu mwẹ tota, mu mwẹ tota. Eo, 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 isẹ tota, gu ekpakpa, gu ekpakpa. Sẹ ai, sẹ ai, mu je. Gu wa lovbiẹ, gu wa lovbiẹ. Ijo, iye mwẹ. Kọ, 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 ẹko, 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 kọ. Arriakọn. Iyaro ayo. Usẹ mwa ne ba uwẹ yeye. Usẹ mwa ne ba uwẹ. Eo, ije, ije, eo, ẹko ma kọ ya tota, ọ ma kọ ya tota. Eo, ye dede, ya de gbọgba, ya de gbọgba. Mudia, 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 mudia. Ya de gbọgba. Mudia, ma ya họn re. Sẹtin tota, sẹtin tota. Egbegọ, egbegọ. Arriakọn, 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 arriakọn. Ọkpa yan yọ ti wọn, iyaro ajo rre. Iyare, iyare. Ni ka mudia nọ, mudia nọ. yẹn wẹ, wa yẹn, wa yẹn wẹ, ẹ force mẹ je. Ye obọ yọ emwa, ye obọ yọ emwa, ye obọ yọ. Ye obọ yọ. Yan, yan, yan. Eteya. Eteya. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọ ghi hẹ, Esọn, Esọn. Ya, u mẹ guan. Esọn biẹ. Ọ biẹ ọmọ okpia. Ọmọ okpia. Eo! Enikaro ẹse. Enikaro ẹse. Ọmọ okpia. Ọna ẹgualọ. Sokpan, ogie mwa, wa tọ kpẹre. Kene sokpan vbọ yi? Gu mwẹ guan. Ọmọ rrọọ. Ya. Ogie mwa tọ kpẹre, ogie mwa tọ kpẹre. Ọmọ rrọọ. Ukọ, gu mwẹ guan. Esọn. Ya. Esọn ya vbe enikaro. Uwẹ! Hi! Ogie mwa tọ kpẹre, ogie mwa, ogie mwa, ogie mwa, ọhọ, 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 tota. Tota. Ogie mwa, ọhọ. Wa wẹ ẹse. Ukọ. Enogie tọ kpẹre. Aguwa. Enogie a wa la wẹ, ọ gie ma tie wẹ la wa na. Ekhare mwẹ, wa wẹ ẹse. Wa do ya, wa do ya miẹn mwẹ. Emwi ne I tama uwa, ẹ na khin. Ọ wẹ otu mwẹ gha sẹ ọkhọkhọ obọ ne ọ yan ẹn. Eo! Enogie, wa tọ kpẹre. Odu ẹmwẹ na ma ye vẹ ne ima rẹn. Wẹ suẹn ẹmwẹ na gie, ma mieke na rẹn eke ne ọ ma rrie. Rhunmwuda, itan wẹ ya ya guan na. Edo ya itan wẹ eke ne a mwẹ lala ha, ẹ a ke zọ wọ re. Ọ ke ne ima rẹn emwi ne ẹguae ni rẹn ta, ma mieke na rẹn eke ne ima ke ye uwẹ lele. Uwẹ sẹ, emwi ne I tama uwa ẹre na khin, wẹ Esọn, ọ dọlọ gbe enikaro. Ma rẹn wẹ ọ kakabọ wa vbe ẹguae sẹrriọ, emwi ne ọ sunu ẹghẹ ne ọ lae. Sokpan, Ẹdo ya kpe itan wẹ ebo akpa, ẹ i ebo rrie. Vbene na miẹn ọghe Esọn ye vberriọ, Ẹ i re gua khian wa khian egbe yi. Okay, na gualọ emwi ne a gha ghi ru, ne ẹguae mẹ ke na mianmian isọn nọkpa, nọkpa nẹ. Enogie gha tọ kpẹẹ. Enogie ọmwa. Ma ne kha mwẹ wẹ, ma wa kakabọ vbe egbe rrie otọ ya rinmwian, ne u rhie orhiọn ruẹ ke uwu iro ladian. Ghẹ ghi ro iro. Wa vbe ghẹ yo ghẹ rre, Osanobua ye kakabọ ye mudia. Ọmọ rrọọ, amwẹ ọkpa ẹre ọ ghi kpa. Ogiemwa, la wowo. Wa do yi ogbe, emwi ọvbehe na do sunu, agbọn gha fi ẹmwẹ na werriẹ, do kha wẹ uvbi a te ye ọ yi, ọvbokhan nọkpa wẹ wẹ mwẹ obọ vbọ. Ọnii do gha ọta vbe. Kevbe wẹ ọmọ na, wẹ na ghi do ro iro, a do miẹn emwi ọvbehe sunu. Ọmọ na, a khian ghi koko ẹe. Rhunmwuda ọna, Ogiemwa, ne u lahọ, rẹn orhiọn ruẹ ke uwu iro la, lahọ wo, lahọ. Ogiemwa gha tọ kpẹẹ, emwi ne ọ zẹ ima guan na wẹ, wẹ tobọ uwẹ rẹn sẹ rọ wẹ iro ọre ọ gbe ẹtin. Vbene uwẹ ro iro na nian, orhiọn gha kẹlẹ. Lahọ, wa tọ kpẹẹ Ogiemwa. Lahọ. Te a sa sẹ ne ọ ba ẹre, tue ne ọ fua. Wa wẹ ẹse, igbele ya fẹẹrẹ ne uwa gun mwẹ, uwa họn, enikaro ne ọ fian mu uwa. Wa wẹ ẹse, wa tọ kpẹẹ Ogiemwa. Ibude ne uwa bun mwẹ re, I kakabọ khuọnmwi uwa, sokpan isọn te ọ wa kakabọ da mwẹ kakabọ da mwẹ gborogbo. Ọkpa ne ọ ghi rrọọ ne I tama uwa, ẹre na khin. Te a na miẹn wẹẹ enikaro iran tie mwẹ ra I na ye urhu ya vbe owẹ, ọtẹn mwẹ Osazẹ, ma i ka ho ye ukpẹko na, sokpan emwa okẹ na, a i rhie nẹ ye rrie. Ọnii ọ sẹ ne I na tie uwa, ne I gie uwa guan da biẹ emwi ọghọghọ ebọ. Wa wẹ ẹse. Wa tọ kpẹẹ Ogiemwa. Udazi gua. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ẹ sẹtin sunu. Ẹ sẹtin sunu. Ọnii gha ye vberriọ. Ọmọ rrọọ nẹ, a ghi werriẹ ọmọ, a ghi gie ọgua ọmọ. Wa tọ kpẹẹ Ogiemwa, ẹ sunu. Ọmọ, a wẹ ẹse, emwi uwa nẹ. Wẹ, I gha gu esu wẹ. A wa ẹsu, ẹsu, ọ bọ ye. A ya vbe họ ye vberriọ, a i te unu dagbọn. A ta dagbọn. Ekene, ekene sẹ ya ba wẹ. Esọn, ọ ya vbe enikaro. Eni a ghi khẹ. I sẹtin. I sẹtin ọna. Ogie mwa. Ogie mwa. Ẹvbo! Ẹvbo! Ogie mwa. Ogie mwa kpaegbe. Ẹvbo, wa bu mwẹ rre o! Ẹvbo! Ogie mwa. Ogie mwa. Ogie mwa kpaegbe. Tọkpẹ ogie mwa. Ekhọe mwẹ ọ fu uwa egbe. Wa ku yọ. I wẹ ne I gu uwa rẹn wẹẹ ọba gha rrie ọba, ọ dọlọ iyọbọ. Ọ gha fu uwa egbe. Zẹvbe vbene uwa ya mudia ke emọ, kẹghẹ a dee. Banbanna nian, I wẹ ne I gu uwa rẹn wẹẹ, ekhọe mwẹ, wa i vbe khama ikpia ẹvbo ni rre ẹvbo, wẹẹ ọna ghi re iye ọgbọn, ọna ghi gha lele. Okaro vbọ ne ọ mu ugbo, ugbo iyan, ukpo agba, ọ gba kọrọ. Iyẹn ugiugie ne uwa ghi da dọghẹ kha na, ọ khian ya ru ya kore. Ne ẹ mu ugbo iyan, irẹn ghe eso a gha kha wẹẹ irẹn sẹtin viọ abe ima. Rhunmwuda ọnii, ọ gha mu ugbo igari. Ugbo igari ne ọ mu nii, ọ gha ghi wu ọna iran muẹn nẹ, ẹkpo eveva, vbene ivbi eka wa hu ẹn nii, vbene ivbi eka wa hu ẹn nii, ọ khian gha viọ rre. U na khuọha, a na miẹn wẹẹ ifi wẹ, ọ mu ofẹn, ra ọ fi otọ ghi mu, ka mu okọ amwẹ ne ọ ghi mu. Vbene a ru imẹ ma na sẹ ọe nẹ, ẹghẹ rhie ẹkan rẹn wẹ te irẹn khian tọn ẹn. A gie ẹhẹn vbene I tae na. Ọ gha wa gba mwẹ ne ọ yan okhuan vbene a vbe uzokpa ya sẹ egbe esi, eni ọ ghi gbe o. Eke ne a na gbe ẹre nii, a wa mu imẹ nene ogie rrie oha, eke ne a na wa gbe ifi ọmọ ẹn o, a kele osisi ọ ghi gbe fi otọ, a ru imẹ sẹ eke ne ọ khin. Agban ghi mu ẹn yo, ikẹka ghi ya mu ẹn ko, a rẹ ghele ọ ghi dẹn mu. Imẹ nene ogie, I lele esi ne I do sẹ ẹguae mwa. Kọmwakọmwa na ya va ẹvbo oha nẹ, a ke do miẹn wẹẹ a do rhie ne ọ khẹke mwẹ gu mwẹ. Igbọnmwa vberriọ nii, a gha rhie oyi ẹvbo nẹ, a i ma khuẹ. Rhunmwuda ọna, wa ya mwẹ mwẹ yo, irẹn wa sẹtin mudia yọ. Osa ya gu imẹ, mẹ ma ka mina miẹn wẹẹ wa ghi gha enogie, vbene wa enogie na, vbene ọ khian fu uwa egbe, ọ vbe fu mwẹ egbe. Ilele na, wa ghẹ biẹ ẹgọ, wa ghẹ biẹ ẹgọ, rhunmwuda ukhu rẹ ọ rre evba. Wa rẹn, wẹ mwẹ ne I ta na. Wa do, wa lo yi. Ọdọgbọn kọ mwẹ. Kọ. Mọ tie wẹ. Lare. Vbọ khin? Ọyẹse. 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 Mẹ na sọn, u ma gu mwẹ vbiẹ, uwẹ ma vbiẹ, ọ wu wẹ. Iye mwẹ wu. Iyuẹ, I ka tama ruẹn nian, I ka tama ruẹn wẹ ghẹ gha sẹ, iyuẹ a rre, ẹ ni mwẹ tama uwẹ, ọnii ọ ma gie uwẹ vbiẹ. Ah, ọnii ma sẹ vberriọ, sikẹ mwẹ, oduagbọn ne ovbi mwẹ. Tama wẹ nẹ, iyuẹ a rre wọn. Ẹ ma fian ma, igu iyuẹ rhie ehe. Wọn, ẹghẹ a sẹ, ya ta, ya tie ẹre, ne ọ do miẹn wẹ. Wọn, ẹ ghi ru emwi rhọkpa. Wa fu ekhọe wẹ rre. Egbe a wẹ wẹ ẹdẹ ne iyuẹ a rre. Wọn, wọn, a vbiẹ, ẹ gbe okhuo, iyuẹ a rre wọn. Kọ, kọ ni mẹ. Kọ. Kasa mẹmẹ ni wọn nian. Kọ. Aladian ya gha ma ọ ma rre, ọ ma ye ọ ma rre, ọ ma ye ọ ma rre, ọvbokhan kherhe, ne ọ wa sẹ na. Ọ na gua vbe a ho ẹmwẹ iye nẹ. A ta vbe iye mwẹ. Eo. A rhie isi ne wa sẹ kene ne ogie ya ye ne iran i guan, iran i gbalọ kẹn. Iye mwẹ. Ẹmwata ni khin mẹ ọghe na tie uwa. Wa ya rẹn wẹ ke ẹdẹrriọ a de na ya miẹn uwa ka vbe ukpẹko na. I wẹ ne I rhie emwa na khama uwa wẹ elele gun, a khian i gha dee. Uyinmwẹ ne uwa gu ọtẹn mwẹ yin katekate, avbe ukpọn ọvbokhan uwa na ne uwa jọ rrie ẹguae na na, a ghi rhuan ẹvbo obọ gba ghẹ ku, ọ ma khẹke. Ẹ i wa vbe ogie ne ebo gha rre ban ra emwa do tuẹ vbe erriọ na vbe ẹguae mwẹ, a do miẹn wẹ gha vbe kha ẹmwẹ mwẹ, iran vbe ukpọn, ukpọn ne iran vbọ, ne ọ sotọ ma sotọ, ibata ẹre uwẹ wẹ. Ekhue mu, ẹ i na ro wẹ iye ọgbọn na khian wa dọn mwẹ na, uwa wẹ miẹn eke na wa lele, ẹ i tie uwa ba. Enogie gha tọ kpẹre. Wẹ guan. Ma rẹn diẹ ne u sẹ. Sokpan, ma ne ekhaemwẹ ruẹ, ma mu egbe rrie otọ, ya ka obọ gu ẹe guan ra gu ẹe hẹn, wẹ ukpo ne ima ye na, ẹ i re uwẹ ne ima re. Sugie sugie ne u ghẹ do wẹ ọghẹ ne u mwẹ rhie evbare, a wa kpese rua obọ. Emwi ọkpa. Yẹro. Yẹro. Emwi ọkpa ẹvbo ni kọ yu ọriọn wẹ ukpo ne u ye na, ẹ wa ọghuẹ. Ọmọ rrọọ ne ọ khian do tota ye ukpẹko na, ẹghẹ gha sẹ, u lahọ, u mu egbe ruẹ rrie otọ. Ẹo! Danmwẹ egbe. Ivbi eva na kie ẹguẹ. Ivbi eva. Wẹ ma ka sẹ. Wẹ ni kha na. Kẹ na kpa wẹ ghi lu ivbi. Wa sẹ owa ne ọ ru ọrhu na, u yi egbe mẹ, u yọ na lu ẹdẹ nọ. Wẹ ni kha na, ẹ wẹ egbe vbe egbe. Amwẹ ne u ma na sẹ ugu ọkpa, ne ọ sẹ otọ, ne ọ fua, a viọ ibata ne ọ fua yọ, ọ gha fa kẹkẹkẹ. Ẹ i da ẹguae na. Wẹ ni kha na, ayanmwẹ dan ne ọ te fua vbe unu ẹre ni ra, ma rẹn ya ha, ẹki na wa gu ọtẹn mwẹ do, uwu zighi zighi, ẹ ọ la. Deghẹ ne ogieva ru. Vbene uwẹ ma na rẹn mwẹ ya tama ẹn ne u bu ẹre ude. Ivbi eva ne u viọ obọ na, wẹ kpọkpa ye. Ọ vbe lọghọ. I gha re ye si ọkpọkpa ẹre ru obọ. Wẹ do ye ẹvbo na koko. Ọmọ gba nọ. Wẹ ni gha na. U vbe ya gualọ igho usun ọkpa nọfua, ọ vbe sẹ otọ vbe ibata nọfua yọ. Ekhaẹmwẹ mu egbe. Awẹ Ọba Mose, Ọba Mose, egbe ne ekhaẹmwẹ mu ga ẹre, egbe na khian ya kha wẹ Ọba Mose. Ra enogie na vbe vbe ọ wẹ, inu ku iran guan, erriọ a vbe gu wẹ guan. Wẹ ni kha na, uni a fi, usẹ ye unu. Amẹ a rrọọ, usẹ ye unu. Mẹ wa do rhie ozan na. Ke ẹre na kpa, egbe wẹ egbe ni na, usẹ ye unu. Wẹ ni kha na, de u vbe mwẹ vbene a ya fi ẹe werriẹ, wa vbe die owa ya. Miẹn emwa ne a viọ ye ukpẹko na. Wẹ ni kha na, vbe ọ gu wẹ, iyan ga nẹ ban. Ukpodo nẹ, ya hẹ odẹ emwi eva, ọ ke kpa rrie uwa. Ya ye ẹmwẹ ne I ta, wa ya rẹn. Wa rẹn. Ọnọna. Miẹn, I ke gualọ emwa ne a viọ ye ukpẹko na, ọ gha yin esi. Eo! I tae nẹ, a ya mu ẹsẹ vberriọ. Abiọmade, ọ de yọ. Do do wọn deba nọ ko kpa. Ọtẹn mwẹ a fi sẹ, Iziegbe, ẹ i ma uwẹ khian. Rhunmwuda, ọmwa ne ọ ma yan emwi, ya lu emwi, ọ lu ẹre vbene ọ rhirhi họn. Wẹ wẹ ẹ i yan ọna kpẹko na, vbene ọ họn ẹ ya lu emwi. Sokpan ọkpa mwẹ, emwi ne I ta, ẹghẹ gha sẹ, ẹ gha gualọ ta. Wa dunmwu eban. Iyọ gele ka ban nuan dunmwu ọma. Ya sẹ owa kan mọ ọvbokhan. Do vbe dian. Ọ ma o. Ọtẹn mwẹ, isẹ a, emwi ne ọ zẹ mwẹ rre na wẹ, ekpa ọghe ogie mwa na, ọ ghi da yi. Zẹdẹ ghi miẹn ne ọ ghi zẹdẹ ghi guan yọ. Ẹyẹn wa sẹ a vberriọ. Ọmọ ne ogie mwa biẹ ẹre, a ya gualọ. Ẹmwẹ ne u mu rre na, mẹ rhie a rẹn ọkọ, wẹ i gha vbe tu. Sokpan wẹ ọre u khian ghi kẹsẹ. Ẹmwẹ na, ẹmwẹ ne ọ khua ẹre wa. Emwi ne a khian ru, ne emwa ma ru, ẹre nọ. Ọtẹn mwẹ, ọmọ na, ọ gberra ọmọ ukpugie nẹ. Ọmọ ne ọ ghi rre ukpugie nẹ, ra ne ọ ghi gberra ukpugie nẹ, ẹre ọvbokhan. Egbe ọmọ vberriọ, ọ sẹ ne a ma ẹre gie. Ne a ka na mu ye ukpẹko na ni, ọ vbe khian nẹ, rẹn ọ wa rre evba te ẹmwẹ te a. Ẹ ma sẹtin ra iyẹn, emwi ne ọ kere nọ ne ima gele ra gualọ na dee. Ne a miẹn vbe ukpẹko ni, ọmọ na do tuta yọ. Rhunmwuda, vbene irẹn yi wa ya gbe ediọn vbe iwinna, ẹ i re emwi ne ọ kere, ẹ i re emwi ne ọ kere. I ma rẹn de a gha sẹtin, iran kevbe uki ne ọ do na, a wa mu ẹn, ọ ma vbe okhuo wẹ ne a ya nẹ ẹmwẹ ọmọ na, a miẹn eke na vbe nọ. Vbene ọ rhie wan sẹ, a sẹtin rhie ẹre gha dee, a do ka ovbi ukpẹko vbe ra. ya sẹ egbe ẹre nọ. Kakabọ. Ẹre ne ọtẹn ẹre. Yeye. Ọ kẹke ne ovbi ẹre do rhie tota ye ukpẹkọ ghe ra. Kakabọ. I wa ye egbe ya ba vbene u tae ni, I na lahọ na mu ẹsẹ, ẹdẹ ne uwa bu ni, a gele yo, na rhie ọmọ ni sẹ owa. Emwi wa miẹn ọsọ. Gele ne ẹmwata na, a gha gbe, ẹ i mwẹ na ma ru. Kakabọ. Kọti. Ọduagbọn, iran i la vbe na. Ọvbokhan na, vbe ọ ghi rhie yi? Ọduagbọn. Vbe ọ ghi rẹn ne ọ ghi rhie ọvbokhan na? Vbe ọ rẹn ne ọ ghi, i? Ọduagbọn. Vbe ọ ru vbe edian yi? I? I gualọ ruẹ khian vbe odọ nii. U do a viẹ vbe emwa na. Ini ọkọ wa le ya, vbe ọ ru ẹre? Han? Lahọ, lahọ, ẹmwẹ mwẹ, ọmọ mwẹ ne ọ ye vbe ẹvbo na. E ya ghe, e ya ta fanfanfanfan, e ya talọ, talọ rre vbe iyeke mwẹ ghẹ, ovbi ọmọ ni, ghẹ, wa ghẹ te ya duẹ ovbi ọmọ mu. La wo wẹ gia miẹn ovbi ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Ẹvbo na, iran gie egbe ọkhọ mwẹ. Han? I gu uwẹ guan ne zẹ vbe ọmọ. U dẹgbe ye kpa. U do a khiẹ egbe vbe edian. U do a khiẹ egbe, wa lẹ mẹ, cause wa khiẹ egbe, iyeke wa de a rere bẹghe wẹ. U na die edian, u na do lẹ ye edian, u na khiẹ egbe. Ẹn? Ọnise, wọn, ka tama Ọnise. I tama wọn, ẹdẹgbẹdẹgbe ya tama wọn. Wọn, ẹ rre egbe ju ẹre. I ka ma mwẹ, I tie ẹre nẹ, ẹ rre egbe ọrre. Wọn, a la rre gia la wa. I gua rre egbe ọrre. Etẹn mwẹ, wa bo khian, wa sẹ edian. Sẹ wa, avbe ghẹ obọ uwa, okuẹ iwinna ugbo, ẹgian ke na rrie, ẹgian ke na ke dee. Emwi bọ ya miẹn egbe. Kẹrẹ kẹrẹ na vbe mwẹ na, na wẹ na vbe sẹ emwa. Wa kọ, wa wẹ sẹ. Emwi ne ọ mobọ mu ima rre na, emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ẹkpa wa dia. Ọ ẹkpa na, ọ hama gian guan, a gha guan ba nian, a wẹ ne a rhie rre na suẹn. Ọre nọ nian, ọ rẹn gian guan, ẹ tama tie rẹn. Vbe uwa wa ta ẹse, ọ rẹn gian guan, ẹ tama tie rẹn. Wẹ mẹ ne ọ sunu, ma kẹrẹ ado. Wẹ mẹ ne ọ sunu. Enogie na wa gberra gberra, eka wa gberra gberra, wẹ ma ne ọ sunu. Ọ ghe uwẹ ne ọ rrọọ, ọ vbe rre uwẹ egbe. Nene ọvbokhan Enogie na guan kan na, ẹ wa vbe sikẹ egbe sẹ, wẹ vbe khama ne ọ gberra emwi vbọ. Wa ho ne uwa guan, emwi gha rhie ayọ, ọ rhie ayọ, wa ho ne uwa guan. Wẹ ma miẹn wa wu mẹ ẹre ra, ne ọ gba wa mwẹ. Wẹ ma miẹn. Wẹ te wu kio ya nọ da fo. Wẹ ma miẹn wẹ ya ya ẹre. Imẹ ne erhunmwu ne ọ gbe kan mẹ. Imẹ wa ne erhunmwu ne ọ gbe kan mẹ, rhunmwuda a gbe kan imẹ tobọ imẹ khin. Ọnii imẹ ya rrie ovan. Wẹ ne ọ gbe kan mwẹ, ọ gha gbe kan mwẹ, ọ rẹn wẹ imẹ wọ evbi iyeke. Ọtẹn mwẹ ne soja, I gha ghi bu ẹre, e full load, ọ mu mẹ vbe soja, ọ rẹn wẹ u get brother for heaven, ẹ ye fire. Ọtuẹn gha ghi rre nẹ, ọ na ghi do gbinna vbe ẹvbo. Ẹ vbe ọtuẹn khian ma lele ẹko vbe ẹvbo ma. Iran gha kpa rrie owa, da ọ khian ọghe Enogie. Vbene imẹ ye sẹtin wẹ, rhunmwuda imẹ rre mwẹ ye. Ọ nọ si ẹre na fẹko, vbene I gbagba mwẹ otọ, I ya lovbiẹ yọ, I sẹtin wẹ mwẹ. Ọ ma ne uwa. Emwi na ma gbe wa o. Wa khian. Wa khian vbe bọndọ dọn ni vbe ẹvbo. A wa gbe ọdafẹn uwa do gbe vbe awa vbe owa. Ọ wẹ ghi ta yi. Ama na wa mi ta gba mi. Vbene imẹ ta ban, erha imẹ, imẹ ne erhunmwu, ẹdẹ a gbe vbe owiẹ, imẹ zẹ orhu ẹvbo mwẹ ye obọ, ne ọ gbe kan mwẹ ghe Enogie. Vbene I ka ta ban, u get brother for heaven no dey go hellfire. Uwẹ ghẹ ya rrie. Ọ gbe kan mwẹ, ẹdẹ rẹ obọ si otọ. Wa ye lọkọ lọkọ, Osanobua gbe mwẹ lọkua. Wẹ ne ọ gbe kan mwẹ. Ọrẹn, wa vbe a guan, wa vbe a guan. Emwi rri ẹghi ma vbe ẹvbo na, ọkhọkhọ rrie, ẹwe, eya fẹfẹfẹ wa wulo. A i wa wan wan, ima ni guan, ima ni guan, a gha guan ta wu, a ma na guan ta wu. Ima, ẹdẹ ne uwa ghe do mu mu dua, dua na ma mu vbe ẹvbo. Uwa ne do mu mu dua mu. Wẹ ma unu ẹvbo ne ọ re ju ẹhun sẹ fa vbe ẹvbo na. Ma sọ ẹ. Mẹ dede ya gualọ mwẹ yeye. Ọ nọ sẹ adafẹn mwẹ wa bu ode, ne ọ wa fẹko wa biẹ egbe. Ọ wẹ iran ma gie vbe ẹdẹrẹ na wẹ ne ghẹ mu, I wa rinmwian ne mu. Rhunmwuda I dẹdẹ sẹtin yeye, ma sẹtin Enogie, ke irẹn ke ọvbokhan, I sẹtin wẹ mwẹ. Ọ si na wa tie Jẹsa, Jẹsa lele. Ọghe emwa ne ọ vbe ma gie nẹ rrọọ, evbene ọ ye, emwi ku vbe emwi ku, ọ gba khian. Ohan gie danmwẹ ni dada fi mẹ. Emwi ku vbe emwi ku ọ gba khian nian. Wẹ yọ ni akhana. Abu wẹ miẹn vbene iran ye, vbene uwa ta ni wẹ, u tama ọdafẹn ni ghẹ mu, wẹ ne gele mu. Rhunmwuda ọkọ vbiẹ ẹghẹ kherhe, ẹ o gha ro, onisọn kọkọ, eya igue ye otọ. Ọni mẹ vbe na vbe asan vbe avan. Nẹ o, wẹ a miẹn ne ọ suẹn ẹvbo na. Ọ ma mu ọmwa. Emwi ọmwa ne ọ suẹn, ẹdẹ a mu nẹ. Ọ ma miẹn eke na mwẹ, ọ ma mu ọmwa. Vbe ẹvbo na. Rhunmwuda, ọ ma ghi, ọkpa ma ghi ya vbiẹ, ọ ma ghi ya wẹ viva ya vbiẹ. Egbe wa wẹ mẹ. Odugbo yọ, ọ ma ghi ya yo. Odugbo wa ghi ya yo. Imẹ wa vbiẹ o. Iyo odugbo ti iyo, imẹ yo odugbo, iyo dẹki ti wa vbiẹ. I wa vbiẹ ẹse. Rhunmwuda mẹ lọghe asọn rre, ọ do mu omu. Awa, ẹ ti du imẹ du ọmọ du ọdọ mu vbe ẹvbo na. Awa, vbene uwa na wu wa guan ni nian, wa ma ẹmwẹ ne ọ kpẹke ne uwa ta. Wa rre evba ne ọ kua yin uwa gele vbe evba. Ikpa, mẹ i fian ọmila na, na wiẹn gin otọ. Ikpa o. Imọ tẹn vbe soja o. Ẹ ma wa khian, wa ko. Imọ tẹn vbe soja o, imọ wuna ya ma gbe kua. Na ya le wa ota ga ya. Vbene a ta ẹdẹ sẹ, mẹ họn wẹ ovbi enogie ima, ọ wa rre agbọn. Kele, a tama. Ọ rre agbọn. Kakabọ. Emwi ka wẹ sẹ o. Ẹvbo na. Ẹ, iran ne iran ya kpitan wẹ ne ọ rhie evbare ne ọmwa kpa, ẹ ọ vbe, ne ọ ta ẹmwẹ ma mwa, ẹ vbe, imẹ wa na erhunmwu ka asọn ka avan, ne ọ dọlọ rhie ẹvbo na. Gha rre agbọn, gha rre vbe ẹdẹ ọkpa, ẹ ma fian ma gualọ. Ọ wa gualọ idagbo. Ẹ gualọ iran gha ya, oja ne odọ ya ne dian, iran viẹ. Eso wa tọ fẹ. Ẹ o, I miẹn uwa gha ta ba ẹn. A? Amẹnogie a tọ kpẹ, mẹ ma guan o. Esọn. Mẹ ma guan. Wẹ ma guan, wẹ ma vbe guan. Esọn. Ẹmwẹ ne ima gha tae wẹ, emwi hia fẹfẹfẹ na wa ta vbe iko vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Ọmwa vbe ne imẹ ye, iso wa i na do mu ukpa ghẹ na mu werriẹ ghẹ, I mwẹ obọ vbọ hiehie. A i gua gu mwẹ guan, I mwẹ obọ vbọ kaka. Ọ ma, I mwẹ ẹmwẹ ne a tama ruẹn, sokpan ọkpa nọ, a miẹn egbe vbe ọ ka wu. Dakpa. Wa họe vbe odọ. Wa họe vbe odọ. Wa họe vbe odọ. Na khian tie soja. Ọ ma khian o, soja. Dakpa. Soja, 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 soja. Wa rrie. Wa te ya gu Esọn vbe imẹ rre emwa. A? De ẹmwẹ ne ọ ya khama Esọn? Ikun mu ẹvbo ọdọ deba. Ẹ na miẹn avbe ọse mwẹ sẹ, iran na gha gu mwẹ guan wẹẹ, ovbi ọtuẹn ne ọ wu, iran miẹn vbe ẹzẹ, vbe tọ ye uwa ma. Ẹ nọ. Ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ wu oko. Ẹ. A ta ma wẹ? Ọse mwẹ ne ọ rhunmwuda odẹ. Wẹ hẹn iran ne ọ rre ẹvbo na vbọ ne iran gba ye nẹ ẹzẹ? I ma mobọ wa iran ne ọ wa ye nene ẹzẹ, but ọse mwẹ ne ọ rre uhunmwu ẹvbo do vbe agbẹra ẹzẹ otiẹn ni, ne ọ gha gu mwẹ guan ma. Ọma. I ghi kha re o, I na wẹ imina ne imina na rhie ọghomwẹ. I wa mina, ọ ye emwi ne I wa ku vbe odaro ẹre ma dizẹ. I na wẹ iku na, udi yi, ọ ye imina nọ na khin na. Ọnii rhie ma wẹ. Oko, ovbi ọtẹn mwẹ. Ẹ, ọmwa fo nẹ na ta na na, ẹ tọ ghi de na na. Nọ tota ye ukpẹko na. I, iye Osanobua mwẹ. Ọmwa ne imẹ ọghe ọ wu nẹ, ọnii rhie ma wẹ ọ ye rre agbọn. Irẹn vbe aro. Irẹn vbe aro. Awa. Agbẹdo kiri. Ekhare mwẹ, ma tọkpọ. Zẹdẹ gualọ ẹmwẹ ne ọ tan gbe. Ọta na ye gbẹn, wa wa vbe zẹ mwẹ, wa wa vbe rhie yọ vbene I gualọ. Uwa, de ọmwa ne ọ yo ya ne ovbi ọtẹn. Ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ fi ya ne uwa, a ye evba. Awa. Wẹ kha na wẹ ne ọ ta. Awa, wa. I ma miẹn ovbi erha mwẹ ka ru ne ovbi iye mwẹ lele ẹre vbe ya si. I ma mwẹ mwẹ. Ma la evba o. Wẹ wo. Ogie mwa tọ. Vbene imẹ ye, mẹ sẹtin odẹ bun ya gha to ru. Ẹmwata nọ. Ọtuẹn yan rẹn sẹrriọ dandandan, wẹ irẹn gha kpa gha rrie ọhọn. Ovbi irẹn keke ne ọ rhirhi gha ye, I ma ya nẹ ẹmwẹ. Ọna evba ọ zẹ ne I ya rhie owa erha mwẹ, rhie ọghe iye mwẹ lele ya nẹ ẹmwẹ ọmọ ni gha tie ẹmwẹ. Mẹ wa nọ. Eo! Wẹ ọvbokhan ba gbe ye miẹn wẹn yọ re. I ka khama ruẹ wẹ ifan ruẹ ma bọ. I ka khama ruẹ, I na wẹ ifan ruẹ, I na wẹ ma bọ. I ma rẹn usun emwi ne ọ kọn ne ivbi owa na ne u mu egbe otọ. Wẹ nọ. Afianma rrọọ. Irẹn vbe a ru. Ivie na, irẹn vbe ru. A ye ivie ru. Ivie ọre unu rre, ọ iyubi kie ẹre ne ọ ru. Ẹ, ọtẹn mwẹ gha fe sẹ. Ivie ne u viọ ye urhu rre, a, ne iyubi kie ẹre ne ọ ru rre. Ọ vbe rre ẹmwẹ ne imẹ guan kan na. Enu gie ọmwa na. Ena fi na. Ọwọ wẹ dẹ. U ma miẹn emwa ni sapọ vbe usun ne obobo wa. Ọwọ wẹ dẹ. Yọ na ba ẹ. Igwe, igwe wa vbe dẹ. Irẹn enu gie ẹvbo na, wa ma khian ọkọ. Wẹ wo. Ẹgiẹ ke wa kpa gha rrie ugha. Ye ẹre la owa. Uwẹ ni kha na. Ẹ wa tọ kpẹre. A miẹn iran nẹ, ọ ghi ba la mẹ la owa. Emwi ne ọ khian fi okhuo ne ọ khẹke ne ọ ru fian nẹ, vbene I ghe ruẹ na. Uwẹ ni kha na. A fe sẹ, wẹ ku ẹmwẹ. Wẹ kpaegbe ne u lele. Ma khian ziro, ma vbe ekhaemwẹ ni egbe ọkhọe, ni zẹ ye ni rrọọ, ẹ ni khuọnmwi khuọnmwi. Imẹ lele. Epa la wo kpaegbe. Kpaegbe. Wẹ wo. Ogie wa tọ kpẹre. Epa la kpaegbe. Mu gba wo nu nọkhua, mu yọ, wẹ ne ọ ba la mẹ rre. Iran ya kho sa. Avbe wa tọ kpẹre. Ọma. Ẹ di okhuo ki yọ. Ẹmwẹ ne ọ wa ladian vbe unu wẹ na. A fe sẹ yi. Wẹ! Ẹ di okhuo ki yọ. Ọwọ wẹ irẹn fo edẹ. Edẹ na ye ya, osun ne obobo wa ne iran ye oyi wẹ. Akpọnmwẹ wẹ uhunmwu obọbọ. Wẹ ni gha na, ya wẹ ne u mu erhan hin. Uwẹ na do koko yo. Akparọ. Iya. I ka gie emwa ni suọna. Emwa ma na, ama ma gbọ ẹ, yo te mwẹ ni. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Wọ. Ukpẹko na tu a yin ẹtọ yọ. Ọmwa ne ọ wẹ ne irẹn ye obọ ruẹ tutu dada. Ọ gba ghẹ. Akọrọ na avbe gba rre, a gha fi sunu. Wa yin ẹtọ yọ. Wẹ, iyẹn khian ọma ẹ. Ọ ma mu bi wa. Ọ khian ọma ẹ tọ. Navbe, vbe ọ sunu? A wẹ de ma wu yeye. Ne uwa ya ke ẹguae wa rre sin, I tota mwa na wa ye. I na do ye ẹki, I na do rre, emwa ọ ye ye. Vbe ọ khin? Ọvbokhan mwẹ, nọkhua. Ọmwa wua. Ẹdae na mu ye enogie vbe ẹvbo. Ọ gie egbe ọkhọ mwẹ a, ọ ma gun mwẹ wan mẹ, ọ ma gun mwẹ rhie ukpu ye otọ, enogie ya kpa, rhunmwuda wa mu ẹn. Vbe ẹkpo rriọ, ọ miẹn mwẹ ivie, I na rrọọ ye rre. Ne a ghi wa mwẹ ye na nian, ọ wa khu mwẹ vbe ẹguae, ọ wẹ ne I ghẹ la ẹguae. Uwẹ. Mudia, mudia. Ọ wẹ ne uwẹ ghẹ ghi la ẹguae. Wa ru? Nọ mwẹ. I tie ẹre, ẹ i na khama rẹn wẹ avbe otọ hia ne u khian na i khian vbe ẹvbo, ọ ma khẹke, rhunmwuda wẹ ọmọ dee ne ọ khian do tuta ye ukpẹko ne ọ ye na. Ẹ na wa khian ne mwẹ emwi ya fẹ, otọ ya fẹ, a ke miẹn wẹ ọmọ ni do tota ye ukpẹko ọghẹe. Ọ mu mwẹ yi. Ọ wa fo. Ọ fo nẹ vbe okhan mwẹ, ne egbe na ghi rrọọ mwẹ na. Iro ne ọ ma te tama ẹn. U kha vberriọ. Rhunmwuda edayi ẹre ọ ye. Enọyanmwẹ gha rre vbe ọ khian miẹn ya ru. Ẹ ghi miẹn emwi dẹdẹ lo ya ru ye. Ẹo. Emwi ne erha sẹ rae. Ẹo. Udẹghe emwi ne uwa ya fẹ si ye ẹvbo. Ọ ma. Ọna na wa do rhie ma mwẹ nian wẹẹ, ọ ma khẹke ne a miẹn wẹẹ enogie gha rrie ohẹn, ọ na mwẹ ọmobọ kherhe otọ, a do gha mẹ ọmwa vbe iye ukpẹko ni. Emwi ne ọ khẹke nọ wẹẹ ọmọ ni, vbene ọ wa ye kherhe ni, a wa ba uhe ye evba. Ughẹ na na ya mu ẹn yọ ghe edayi, wẹ ghi do kpavba rre nian, etede. Ọ ghi gu enu iwanrẹn khọn, ọ ghi gu ọmobọ ọmọ owẹ ne ọ rre ẹvbo khọn, rhunmwuda wẹ ukpẹko na kpavba rre. A vbe miẹn egbe rre. Na vbe, ẹ ta lọ gbe. Ne ọ ke gbe, ma i gbalazi. Wẹ sẹ. Eke ne imẹ khẹ vbọ, ẹ ọ sunu na. Eke ne imẹ wa khẹ vbọ. Nene otọ ya fẹ ne ọ mu nọ khian, ugbe koko, ugbe ẹghẹ ya ne ọ mu nọ khian. Vbọ ya ru ye ẹvbo na yi? A wa bọ owa vbe Ẹdo, bọ owa vbe Ẹdo. Owa ne ọ bọ owa emwi evba. Vbe ọ na bọ owa yi? Ọ lele igho ya gbele. Okhuo! E ya mu ne okhuo vbe Ẹdo. Ọ ya vbe khama ya fẹ khin ne ọ gbe bọnshọt vbe ẹvbo. Wa vbe miẹn ẹvbo ne ọ khama na gbe bọnshọt, iran vivi eyo. Nẹ mwẹ, ẹdẹdẹ si osi. Emwa mẹ na khẹ ne irẹn gbe kan mẹ, irẹn gbe kan mẹ nene. Ma vbe irẹn ọ ghi vbe gbe vbọ, ẹ uwa. Mẹ vbe rẹn ne uwẹ a tu wọ. Ẹ uwa vbe irẹn, ma vbe irẹn ọ ghi vbe gbe. Ọkpa nọ nẹ nẹ. Ọnọna vbe ma rhunmwuda, ọnii vbe ogie na vbe ọ na vbe gie ọmwa mu. Yeye. A na vbe rhie ẹvbo, u vbe ladian wẹ ekhaẹmwẹ, ekhaẹmwẹ ne ogie. Ẹghẹ ne ogie ima ya rre. Ekhaẹmwẹ, wa miẹn ekhaẹmwẹ ru. Ẹghẹ erha, ẹghẹ ọtiọnrẹn, a na ma wẹ ekhaẹmwẹ. Uwa ma vbe okhan mwẹ. Ẹghẹ gha vbe sẹ ne nọ kẹkhe, a ya tota ye ukpẹko. Uwa ma vbe okhan mwẹ. Igiọdu rhie mẹ na, ẹtin te ku imẹ nẹ. Mẹ vbe rẹn avbe okhuo ne imẹ rhie ye owa. Te wu ma rẹn. Ya sẹ wẹ sẹ a. Mẹ ya rrie owa. Ne uwa na ma. Ne I ya fia mẹ. Mi osi ba. Uwa ma vbe okhan mwẹ. Uwa ma emwi ne iran ba. Okhuo esi rrie. Uwa emwi ne iran ti ru. Okhuo esi rrie. Ọ gbe kan mwẹ. Obọ gha vba re. No, enogie. Isẹ wẹ sẹ a. Pare dẹdẹ enogie. Ọ gbe kan mwẹ. Ọ rẹn ọmwa yẹn gha re. Dede soja ya fiẹ, yo fiẹ rre. Ivie ne iran jaja ya kua. Ọ miẹn vbe agbọn. Esọn, wa wa tama mwẹ. Nana, emwi ẹgbẹe ne I te ru ye ne I ta, Ẹdo wẹ ẹwaẹn a ya gbe ofẹn ne ọ rra khin, ne a na gbe ẹgba. Vbene u ya yin lela vbe avbe ẹwaẹn, uwẹ gbagbagbagba gbe. Ẹhẹn, Da dobọ miẹn wu avbe gu iran, a ẹko ye stay stay gu iran. Sokpan vbe wẹ wa ya ru gbagbagbagba. Rhunmwuda, avbe ekhaẹmwẹ ruẹn na, iran na do vẹ ẹse ruẹ vbe ẹguae. A ya i rre ẹguae, vbe ọkpa ma wa rre ẹguae, a wẹ ẹguae vuọn, ọ ba ghọghọ yi. Rhunmwuda vbene emwi aro ne imẹ ya ghe emwi eso emwa na na mwẹ, ẹ na kpẹn ne I vbe rhie ibude kherhe nuẹn, ẹ ọ ya mwẹ tae. Wa rhie evbare nẹ, wa viọ emọ ne iran do wọ na wẹ a na. Egbe na ne uwẹ mu na, ẹ yọ wẹ. Ọ yẹ mwẹ na mwẹ. A? Ọ yẹ mwẹ. Egbe na ẹ yọ wẹ. Ọ yẹ mwẹ. De igbinna ne igbinna ra ghẹ Osa ya wu mwẹ wẹ mẹ ọ yin yan ekete na, wẹ a mu egbe gbe. Ẹ ọ na mwẹ. A? Vbene u ya ru iran, ẹ ruẹ gbagbagba, u fẹko a wiẹn iran. I wiẹn iran kherhe o, I wiẹn iran ne ọ kpọlọ o, ọnii wẹ a tama mwẹ. A? De iran gha vẹ ẹkpa, wẹ ne iran vẹ ẹkpa. A wẹ khaemwẹ ghi rre ẹguae ne u dee, ọ vbe ma. Ivbi egoja ya fẹ, eya vuọn kiki na ya fẹ. Ẹnẹ ẹguae kpe, ẹ ọba ghọghọ yi. Ẹguae vuọn, ẹ ọba ghọghọ yi. Ẹhẹn, ẹguae ghi mẹ ne ọ vbe vuọn. Ivbi egoja, ivbi Calabar, ivbi umiẹn ya fẹ ni rrọọ. Sokpan ẹguae na, ẹ ghi divbiẹ. Osa ya wu imẹ nẹ, emwi ya fẹ, a ghi kpọ ye kede, ọmwa vbe ye rrọọ nọ dee. Ẹ rọ na mwẹ. Ẹ do mu mwẹ gbe otọ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ kue vbe rẹn wẹ, ẹvbo ọvbehe kiki na, iran vbe lẹga kiki na. A i do a rẹn wẹ ivbi eghọn ọ ghi rre ẹguae, ẹguae do ẹguae ne ọ ba ye, ẹguae ne uwẹ ne ogie rherhe ye, ivbi eghọn viọ ọgaga egbe, ẹ i nọ gba na mwẹ. Ne ivbi Ẹdo ni rrọọ khian ya gbe muan. Imina ne imina ghi ọghe mwẹ. Mẹ ghi viọ emwi eghọn ba egbe nẹ, ne a miẹn wẹ ne ẹguae kpe mwẹ. Vbene u bọ unu yi, wa kha ẹre. U mwẹ vbene u a ta. Enogie a tọ kpẹre, emwi eso ẹtin ye mwẹ ta na, ọba vbe ghẹ ghe, ọ ta vbe ta. Ẹmwata rre uwẹ mwẹ na, a gua gbọn ọnọ. Ọ na ye ikọ obọ ya ghi kọlọ obọ. Uwẹ ni kha na, ẹ ọ wẹ na khin na, I rhie owa ta. Egbe na ne uwẹ vbe mu na, ẹ ma fit uwẹ. A? I ma na da yi ni a na dee na khua rre, ovbi ogie ọ te khin, u do khian ovbi ọviẹn wẹ gha wẹ nọ. Ẹ ne uwa deba mwẹ, ne uwa dẹlẹ ẹguae na ye mwẹ nọ, de ne u fi egun yi kpakpakpa. A? Ẹ ke miẹn ẹwẹ ni viọ ke ọguẹjọ rre evba ni, ẹ ke ya ka vbe wa rhie obọ da vbe ototọ, wa lalọ, wa tie iye egbe wa. Adeghẹ ọna wa do ta. Ẹna emwi ọ vbe ye mẹ ne ogbẹvbe ya ru emwi ne I ta wẹ, ẹ wẹ gbagbagba gbe. Ẹwaẹn ya ru emwi. Ẹwaẹn ya ru emwi. A rhie ukpo nuan nuan. Ọ lare. Wa ha gua gua yọ ka. Mu na na gun mẹ vba ghẹ aguan ẹhọn nọ rre evba ni. Ye izẹ miẹn iran. Iran wẹ, erriọ iran tẹ mwẹ la. Erriọ iran dia dugie ọtẹn mwẹ emwa na. Ọ gha rre, iran gu ọkpọn ye ẹkun. A ma emwi ne iran guọ ye uwu ẹkpọn na, ne iran ya wu ẹmwẹ. Emwa na na de vbe ẹdẹrriọ, ọ si amwẹ ladian. Ena wọ gẹdẹ nọ de nọ kpa wan na. Iji mẹ wẹ ye ukpo gẹdẹ. Nọ gẹdẹ nọ kpa rre wan na. Abi ukpo na i kha. Te ti ukpo gẹdẹ. Gẹdẹ mẹ wa do a gbele a do a gbe ugbo a. Eo, vbọ sunu na? De emwi ọkpa, de eso ọkpa ne ọ da yi na, vbe mẹ wan sẹ na? I ma rẹn erha mwẹ, I ma rẹn iye mwẹ. Agbọn mẹ ye na. Agbọn mẹ ye na. Iro mwa te iran ghi tama gie vbe ẹvbo. Ya lobọ na, wẹ ne mwẹ ye, wẹ ne I ye wu nẹ. Ya lobọ kpa, erha vbo, a te ẹmwẹ ọmọ ne ọ mwẹ erha, wẹ ghi a guan wa. Imẹ a ru na re. ma yayi ya sẹtin ye Iziengbe na. Ọ wa wo ma sẹ ọmwa. Ọ wa rre agbọn ẹmwẹ ra ẹmwẹ ye. Ọ ke de fi agbọn ni ye Osa. Eni mẹ wa rrọọ ye a? Ah, ọ sunu, ya wo, ya wa kpọnmwẹ. Emwi ọkpa ni vbe ọ gha gu mẹ rre ya ba na. A na yin wẹ kẹvbe kọ, ọ ghi roro mẹ vbe ẹvbo. I sẹtin. I sẹtin. Oja mu gbe nẹ, ya nẹ ye mwẹ, ọ wẹ iran khama mwẹ. Ya khama wẹ, ya khama wẹ, ya khama wẹ, emian wa do khian. Iye mwẹ rre do, ya gie na tie. I sẹtin. I sẹtin. Mẹ ghi vbe tie a rrie igue na, rhunmwuda I ru amwẹ ne ọ bun ya sẹ Ẹdo nẹ, I ru ọmwa ne ọ bun sẹ Ẹdo nẹ. I bu ye owa ebe vbe Ẹdo. Ya gbe ugbo rre, ya gbe ọghẹdẹ rre, mẹ wa gbele ghe iran. Mẹ ghi sẹtin do da. E school na guọghọ vbe igue. Ẹmwẹ wa ya. Imẹ guẹ i ta Osanobua. Eni ka ore mẹ kha mu uwa mẹ do khian wẹ ya sa agbọn, o ya yan do vbe agbọn. Usẹ mẹ ọ rre usẹ mẹ ya sa agbọn. Irẹn vbe a ru. I wa emwi a ru. I gha tie iye mwẹ ne I vbe nọ rẹn. Ne ọ mẹ khama mwẹ wẹẹ, eke erha mwẹ ye, ra iye mwẹ ye, ne ọ ma mwẹ iran, ọ ra ne ọ khama mwẹ wẹẹ, ghe emwi ne ọ sunu da iran. Wẹ da, I ma gbe egbe mwẹ rua, izozo la wa gbọ, ekiri ebi na i ru, wọn ya rọ. Rhunmwuda, Iziengbe sẹ nẹ, ekhue mu mwẹ, fi owa. Eji na vbe rria. I ma vbe yan wẹ, ẹghian ni mudia ne ọ vbe dọlọ yi. Ọ wa gba wa wegbe. Ma sẹ yẹ yọ. Te sa yọ nẹ, ẹmẹ ru nọ, I da sa yọ nọ. Ọ sẹ ni nọ yẹ yọ, ọ vbe free. Da, ẹmẹ sa yọ. Iran mẹ dẹgbe do ghẹ deghẹ ọ yi. Iye, uwẹ wo otọ kebe na. Iran wa gie mwẹ otọ ni sin. Iran gie wẹ? Iran wa gie mwẹ. Avbe ọse mwẹ, iran wa gie mwẹ sin. Iran wọ khin rra ya. Iro ni yẹn kene iye mwẹ yi. Iye mwẹ, wọ kele ye. Iya, ọ na vbe okhan. Ẹmwẹ ọkpọkpọkpọ mẹ wa tama uwẹ a? Ọnii wẹ wẹ iran gie uwẹ ba. Iye wa gie avbe Osarọ. Mẹ gha mu uwẹ ghi yuẹ rre owa. Wẹ mẹ gha miẹn wẹ i yuẹ rre owa ghi yuẹ rre. De ne jẹ. Ọwọ kpe ke ta wẹ iye mwẹ rre owa, iye mwẹ rre owa. Wẹ kene ọ ye, mẹ kene ọ ye. Ọ kpẹ gbe nẹ. Ẹvbo, de kene wa ye, de kene ọ ye gie ma mẹ ibuẹ, ya ibuẹ khian. Wẹ iye mwẹ, iye mwẹ rre owa. Ẹguẹn do a vọ ka muẹn. Ẹ ni gu wẹ guan vbe ọmọ, u rhie ẹmwẹ ni tae. Iyuẹ, I gie na tie ẹre nẹ, I gie na tie ẹre vbe Ẹdo, ne ọ dee ne ọ do miẹn ruẹn. I gie na tie ẹre. Ọ rre nian. Wẹ a wẹ, mẹ a wẹ, de te ọ rre, imẹ ne ya tie emwa na ba nẹ, I mu nuẹn. I wẹ ne u gu ẹe guan. Imẹ gie ọmwa ye Ẹdo. Imẹ gie ọmwa rrie Ẹdo na. Ọmwa ni mẹ lele a khian. Ẹ o, ọ wẹ vbe lele ọnii, ọ ghi wa sẹ gie mwẹ gie ọ khian nẹ, mẹ ya rre di gie irẹn nẹ. Ziengbe, kevbe na na fi inu uzọla nọ khin, wa miẹn ọẹn. Ẹ? Ya, ọ rre rere. Ọ rre rere, ya. Ọ ghe mẹ tama uwẹ a, mẹ. Ọ ke sẹ ẹdẹ ki nọ de ọ rre. Ọ rre, ọ rre. I khama wẹ wẹ ọ rre, u Ziengbe. Ah, kene u dẹgbe ya wa la mwẹ, wa la mwẹ. Eya, mẹ ghi khian wo yan, mẹ ke wa sẹ wẹ ne mẹ je na, wẹ ne mẹ je na. Uwẹ ya nẹ evba, eni na nọ wẹ ne mẹ je, uwẹ ya nẹ. Ma wa kuro na, mẹ sọ wa, a na vbe ju ugbo na, a wa tie ẹre ọ rrie ugbo, a wa. La, la, wa ghi ju are, ju are, wa, ju are wẹ, u dẹ yi kun, ne u ya ma ya. Ọ vbe rhie ghi vbe kpa, mẹ ku nọ kpa. Ama, a khian. Ẹ i gha mọ ni o. Mẹ wẹ emwi ọmwa vbe do tama mwẹ. Ọma, iran ne u tama. Ya, a i tie emwa ne ọ dọlọ ye rre iran do. Iran wẹ nẹ, ọ ma mu uwẹ ẹse, imẹ a dẹgbe mu gie iran. Iran rre, a mu ọghe vbe mu gie iran. Ide mu eji nọ na sa yọ, ọ sa yọ, ọ free. I ka wẹ ya lẹ emwi ne owiẹ na. Ọni ọ ma sẹ na. Ọna ọvbokhan. Oku ye ẹvbo, oku ye ẹvbo, mẹ wẹ ya te. Dẹghẹ ne a tọ na sẹ, uza vbe gba ma vbe miẹn iye vbe do nọ mwẹ. Ah, mẹ i wa tama rẹn. Ọ vbe wan nẹ nian, ya tama rẹn. Ah, ya tama rẹn ne ọ rhie oyin vbọ. Ọ gha vbiẹ vbe asọn iye mwẹ vbo, avan iye mwẹ vbo, ya tota iye mwẹ vbo. Ya wa tama rẹn. Egbe wẹ mẹ nẹ. Egbe wẹ mẹ nẹ, ne I ya to ghe. Ọmwa ne ọ kẹkẹ nẹ vbe otọ, ya ta ye, ya wa tama rẹn. Mọ tie wẹ. Ye ta bẹvbẹ. Ẹ o. Rhunmwuda ọta ne u nọ mwẹ re. U gha nọ mwẹ ọta, iyuẹ vbo, iyuẹ vbo, I gha khama ruẹn wẹẹ, iyuẹ dee, ọ rhie ehe. Ẹ wẹ ne I tama ruẹn nẹ na. Vbe do ghẹ nian wẹẹ, I wẹ gu ifuẹn nẹ kherhe. Ẹ na wẹ ne I do tama ruẹn, toto ẹ ma ruẹn nẹ. Iyuẹ, ẹ mẹ wa biẹ, u wa vbiẹ mwẹ. Iyuẹ, avbe enogie gha nọ ẹvbo na. Enogie ne ọ wa yan ẹvbo nii ya fẹẹrẹ, ẹ i gha nọ. Vbe ọmọ enogie nii, iran ma rherhe miẹn ọmọ. Egbe ọma, ke irẹn ka owa ẹre, kẹkẹ enogie, egbe ọma, iran do ya rhan mwa. Iran do biẹ wẹ. Ẹdẹ ne ọ biẹ wẹ nii, evba nọ na wu ye egbe. Uwu evba nii, ẹ i na muẹn, ẹ na mu kpa. Ẹ i ke ya koko, do koko wẹ, koko wẹ, koko wẹ, koko wẹ, u na do wanrre. Ma ye vbe sẹ vbene a na wa rre, u do a nọ wẹ iyuẹ ẹvbo na, ọ rhie ehe. I ghẹ nian wẹ, u vbe wan sẹ. Ẹ na do wẹ ne I tama ruẹn ne I gbe ẹre owa ma ẹdẹ nẹ na rhunmwuda wẹ ghi vbe ọmọmọ ne odẹ nian. Ọ i vbe kpẹ rhiin, wẹ wan nẹ kherhe, ma wa ye vbe rẹn emwi na ru vberriọ. Erha na vbe de ye otọ, ọ na vbe wu. Ọnii enogie tobọ ẹre. Uwu evba ni rre ya rrọọ o, imẹ ya ghe dian. Erha ni ọkpa te vbe tie wẹ, na vbe ye o, imẹ ọmwa ghi gu guan, erriọ ya muẹn khian. Uwu iyeke evba, ọtẹn erha ne erha sinmwi, iran na do mu ye dayi. Ọnii gha re enogie ke ẹkpo rriọ a dee. Iye, I khama ruẹ wẹ u tama mwẹ kene iye mwẹ ye. I vbe ta sẹ vberriọ, I vbe yan dandan wẹ u gha khama mwẹ, I viẹ, rhunmwuda I ghi vbe ọmọ, sokpan ọkpa nọ, ọ da mwẹ ya sẹ ugboloko. Wẹ ke ẹkpo rriọ a dee, I kpa mẹ dọẹn vbe iye mwẹ, ọ wu. U ma khama ẹkhẹghẹ ne a dee te ọ wu, ọ rhie, ọ rhie, u gha khama mwẹ. I gha vbe nẹ mwẹ erha mwẹ, uwẹ erha mwẹ, uwẹ ọrọre ẹvbo ọvbehe, ọ gha dọlọ rre. I ma rẹn nian wẹ iran eva, ẹ ghi rrọọ, u de fi agbọn ne Osa, ẹ i mẹ ghi khin. Ọ ma, vbe ọ rhirhi gha ye Osanobua vbene I ka, ọnrẹn ne ọ ya kọn gha miẹn ru. Uwẹ ẹse, u na koko mwẹ wanrre, u na vbe rhie mwẹ zẹ vbe ọmọ, u ma wẹ wẹ ọ biẹ ẹgẹn ruẹ ya biẹ mwẹ, ọ wẹ mu mwẹ ye ẹko ya wanrre, u na gba ọghe mwẹ, u na do wan ladian. Ivbi a vbe mu egbe rrie otọ zẹ vbe iye mwẹ ne u khian mwẹ re, sokpan ọkpa nọ, ne u ta kiekie ban wẹ ọtẹn erha mwẹ ne okpia, ọ ghi rrọọ zẹ vbene u gbe, iran i mu edayi na. Vbe ọ ghi si iran na mu edayi nọ ni, a ma i zẹ egbe ne imẹ wan nẹ. Ẹvbo ne I ya khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ, ọ wẹ ọ zẹ ne iran na mu edayi yọ, iran na ya ru edayi. Vbene a ghi ye na nian, iran ghi gbe ọdiọn, iran ghi gbe biẹ. Ẹ ohan na ghi mu imẹ. Ẹ ne u ya sẹ evba ni nẹ, na do miẹn ighẹ erriọ a miẹn ọna, vbe a ma miẹn ọna, ọnii ohan ya mu imẹ. Iye, ọghọ ni vbọ, vbene imẹ ye, I ma emwi ne ọ khin bọ ye okhua, I ma emwi ne ọ khian rre izi, ne erha mwẹ na wu, ne iye mwẹ na wu. Mẹ rhie ẹvbo ni, ọ gbele iran vbe odọ o, ọ gu iran vẹn vbe odọ o, ne ọ rhirhi khọnrẹn, wẹ ne ọ ye ẹvbo ni khian. Mẹ rhie evba, ọghe a gha ye evba ne ọ rrọọ nii, wa suọ ni gbua. Ẹvbo na ni mẹ wa ye na ye, ẹ i mẹ na wa wanrre, ẹ i mẹ na wa rẹn emwa, emwa na mẹ na mu ọse mwẹ ya. I wa rre emwa ye, I rre emwa. Emwa na mu ugbo. Ebraham do wẹ rhie ẹvbo vbe odọ a. I rhie odọ ye. I rre emwa. I wa rre emwa. Ijo. Wẹ mẹ ma wan vbe. Ka mi je mi na vbe ga ira nẹ vbe, I na gu, ọ wian ma gu. Na vbe dige nẹ vbe uwẹ na. Uwa wo mwẹ tẹn. Di ru esuan na, wẹ do gbọ gaga yọ. Ẹ? Ya gbọ gaga, gbọ gaga. Ya gbọ gaga, gbọ gaga. Wẹ gbọ gaga na. A gia na kua. Pardon. Vbọ sunu da mẹ na? Vbọ sunu? Igho. Vbọ sunu da mẹ? Ẹki iye mwẹ wa ta. Akhian, akhian, akhian. Vbe a rrie? Emwa ne ọ ma di mẹ rre agbọn. Ẹvbo ne ọ ma di mẹ a rrie evbare. Ẹvbo ne ọ ma de ya ye owa ebe. Ẹ i mẹ do kpa wẹ, mẹ ne ọ do agbọn. I do kpa wẹ ya gba oghian, ya sinmwi iran. Ọ ma kan mwẹ o. Iran wu, iran wu lokpa odọ, rhunmwuda erha imẹ ne ọ biẹ imẹ, a wẹ ọ wu nẹ. Iye imẹ, a wẹ ọ wu nẹ. Ẹ nene vbe ọ gbele iran. Te ọkpa ne mẹ da wẹ, I wa viọ ẹvbo odọ gha khan, I wi rhie ẹvbo, I wa ta ghian odọ. Oku a rre evba o, emwa wulo evba o. Ọ ma kan mẹ ne ọ do agbọn. Ẹ i mẹ, I yo. Vbene a dee mẹ, I yo. Oduagbọn! Oduagbọn! Danmwehọ mwẹ. Anighi ne ọ sue eni mwẹ na, vbe a vbe ru, wa vbe dia, vbe a ru uwa re, de emwi ne I ru uwa re? Ẹmwẹ afianma, mẹ ọre erha nọ, u mu urhu mwẹ ne u rhie ehọ mẹ ta yi. Wẹ yayi mẹ gha sẹtin sẹ uwẹ vberriọ a? Kugbe akẹghẹ ne I ya kpa gha dee, I gu ruẹ rrọọ. Eke ne u rhia ye, I gu ruẹ rrọọ, ghẹ ẹmwẹ afianma. Gha rrie ẹvbo ruẹ, u ya sinmwi oseghe nii. Ọkhọnrẹn ne ọ gha ru eghian mwẹ, ọkhọnrẹn ne u ba wẹ erha mwẹ ru khin, ẹ i mẹ, I yo, ẹvbo ne a na gbe erha imẹ, a na gbe iye mwẹ, mẹ na do wan ladian. I ma ọmwa ne ọ guan, u wa guan kankan wẹ erha mwẹ ru khin, I ma erha mwẹ vbe aro. I vbe rrie evba ya mudia zẹ vbe ọmọ, I i ẹdẹ yo la ghwoghwo, ọmwa ne ọ rhie a khin, wa khian, a khian, I yo. Oduagbọn, u danmwehọ mwẹ, ọvbokhan ru khin, I dọlegbe ta wẹ imẹ ọre erha nọ, a rrie ẹvbo mwẹ nii, u ya sinmwi oseghe ruẹ. Ya tota ye ukpẹko nii, wẹ ọtẹn mwẹ ye evba rre, edaye ẹre nọ ne I ya kpa ya ka ro ye ukpẹko nii. Ghẹ ẹmwẹ afianma, ghẹ ẹdẹ vbe orhiọn, eke ne u rhia ye gu ruẹ rrọọ. I sẹtin sẹ ruẹ rae, rhunmwuda Ọmọ ukhin mwẹ re. Wẹ nunu mwẹ, ọmọ kha nunu ọmwa gha khian. Ekhaẹmwẹ ne ọ bu uwa dee, mẹ ọ rhie egbe ma iran ne iran do ya tie ruẹ. Ya mwẹ ye ọmọ, gha rrie ẹvbo ruẹ, u ya tota ye ukpẹko nii, ne ẹvbo miẹn na de hẹ. Gha khian vbe mwẹ, ẹmwẹ muan, sokpan ẹ gie ehe eva họẹn, ghẹ tama okpia, ghẹ tama okhuo, vbe u khian, iyuẹ ne u gue, gie ẹre vbe u mu egbe ne u ya khian, emwi rhọkpa i ru ruẹ. Vbene uwẹ te sẹ evba, I gu ruẹ rre evba nẹ te u khian do vba vbe evba. A khian vbe mwẹ, gha khian, gha khian, a khian vbe mwẹ ghẹ lọghọ. Arọwa o. Ee. Abokhian. Oya. Oya ma. Iya o. Kọ. Adamu. Edian vbe je ẹ? Ọ ma baba. Kọ. Adamu. Kọ. Ya. Vbene uwa ya miẹn uwa, ẹ ma. Ya, gu mẹ yi mẹ o. Erha mwẹ, iyi wẹ o, wẹ nene ya ladian vbe owa. Egbe vbe khian mẹ nẹ. A wọrẹ mwẹ, imian na. Wẹ ọkpa mwẹ ma mobọ yi ẹghẹ ni. Iyere nẹ. Kọ. Kọ. Aro ne ọ ma nọ, wa ya wa rre. Ne ọ ma nọ. Wa ya ra wa gba na. Iya. Ide ni ma ga ne uwa, ne uwa ta tota. Wa dọmọ. Ẹ ma miẹn ẹmwẹ dẹ, ẹ ma rẹn wẹ na, ẹ ma miẹn. Aga. Ah. Ọdọ mwẹ wa bọ khian. Nena ga. Wa, ọma. Wa dọmọ. Wa kọ. Yo. Oye. Ikpẹ kere. Ẹne kere. Ọ. Koyọ. Yo. Ma wẹ ne ima do nọ adeghẹ ovbi ima ne ọ gue ruẹ, degbe degbe sasa. Egbe wa rran ẹn. Egbe wa rran ẹn. Sokpan ọkpa nọ. Emwi ọkpa nọ gha rre evba wẹ, enogie, ọ na do gie na tie mwẹ. Ẹ i na ya khuẹn nian. Ọ na do gun mwẹ ghi guan. I sẹ owa, I na do tie Oduọgbọn, na do tama rẹn. Ẹdẹ rhie owa dee, erriọ wa ya kpa yan owa rre, ma ghi rẹn ke gbogbo ne ọ ghi ye, I gualọ ẹre, I ma miẹn ọẹn. Ẹ i wa ye na, ma ke ne ọ ghi la. Koyọ, wẹ sẹ. Odunu ẹghẹ ọ ghi ye na, ne ọmọ na ghi kpa yan owa rre. Oduzọlọ ọkpa vbe ikpẹdẹ nẹ, ọ wa ye na. Ọ ma rre egbe. Ọnii nọ gha ye sẹtin gualọ. Ọ ya rre kẹkẹ. Ọ ya kakabọ. La yi ma, lahọ. Lahọ ye. Emwi ọkpa nọ rre evba lahọ. Lahọ. A ma rhunmwuda ima rrie, ma rhunmwuda uwọnmwẹ rrie. Kakabọ. Lahọ, ma gualọ ọmọ nii. U lahọ. Lahọ. Egbe na lọ bẹrẹ ọkpa egbe ma rẹn. U ya ne ọmọ nii lahọ. Emwi a ma ye lahọ. Enogie ghi wa gbe yọ. Tu asafo amudu. Ẹ Enogie. Ma mwẹ Enogie o. Ma mwẹ Enogie o. Ma mwẹ Enogie o. Wẹ Enogie. Ijima. Ma wa kakabọ eko. Wa miẹn wẹ ọse ima na ne ọ tota, ọ suẹn Enogie ban. I na gbe ehọ. Emwi ọ si ẹe. Wẹ a ghi mẹ nian, iye bolobolo, ukpọn na kpa ne ima wẹ irẹn ghi rhunmwuda. A ghi ya ya ru ghẹ wẹ, wa ghe ọkpa ma te khin. Ivie na, ejima, e te mu ọnrẹn, e mu ọnrẹn vbe urhu, e mu ọnrẹn vbe obọ. Sokpan ne ọ ghi rẹn edayi na, ọ miẹn emwi viọ urhu, miẹn ẹmwẹ ọghe obọ. Erha ọmọ na ne ọ wa gu uwẹ, ọ ma mẹ gie ni. Vbene a wa guan na nian, ẹvbo ya lighi, ẹvbo ya solo, ẹvbo ma ghi de hẹn, u la wowo yi. Ọ ya mwẹ ya khian ọkpa ne mwẹ gue nẹ. Lahọ, vbene ẹvbo gha ya ma ẹre ma, u la wowo. Keke ne ọ rhirhi a ye, a gualọ ẹre. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Lahọ. Irẹn ghi wa sẹtin wẹ ne ima lahọ. Vbene ima ya miẹn ovbi ima ẹre, ẹvbo ima miẹn eke na werriegbe dee, ẹ i ma ye. U lahọ. Wa ru ẹse. Wa ru ẹse. Ẹdẹ ta wẹ, a ma rhunmwuda ima rre, a rhunmwuda uwẹ rriọ. Kakabọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Te wa yan rẹn, te wa tae, ọmọ na, ẹgbo ni la vbe gbe ẹre, ọ rre gbe. Vbene uwa tae na, wa gia miẹn ovbi eghẹghẹ ne ovbi eghẹghẹ. I mwẹ ọmọ na gbe, I ma yo. Emwi ne I do gha họn, I ho ni rhie ọmọ na, ni rhie ne uwa, na do gha khama mwẹ ghe rhia gbe, rhia gbe ikpoba. Rhia ma yẹn, I gualọ. Ẹgbo ni la vbe gbe ọmọ na ọ rre gbe. Ẹgbo ọ rre gbe. Ọmọ, rhunmwuda vbene uwa ya rre na, wa vbe ọmọ izo ru mwẹ. I gha ya tie ẹre gie uwa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, kaka. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ yi. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Oduagbọn. Oduagbọn rre evba. Ma. Oko na. Yẹn na khin. Wa dọmọ. Ee. Iji. Wa dọmọ. Ọmọ wa wan fo. Ọmọ wa gadagba na. Oko na. Oko ma wo. Ọ wa kperra ye otọ. Iji. Rhunmwuda wẹ, ẹ i ma na vbe. Ẹvbo ne ọ ke ne u rhie gie yan. Iran wẹ ẹghẹ sẹ ne a do ya rhie gie yan ẹvbo ima na. Rhunmwuda, obọ ne u ma ya rre, ne a ma ya miẹn ruẹ, ẹvbo iyẹkẹ, ẹvbo wulo. Nana muan. U lahọ. U dọlegbe a dee, u do rhie gie yan ma. U lahọ wowo. Mẹ yayi wẹ iyuẹ na, ọ gha tota kpẹn ma ruẹ nẹ, ke ne ọ ya mu ẹn a die ẹvbo na. Erha uwẹ ne ọ wa biẹ uwẹ, ne ọ wa nọ uwẹ vbe ẹko, ọ gha re Enogie, ẹvbo ne ima ke dee. Sokpan, a wa biẹ ọrhan vbe otọ ma he sunu ẹghẹ ne ọ khin. Erha na kpa rrie ughọn. Uwu evba, Ọ na rhie egbe ladian, ọ na rhie egbe ladian, a ghi gbinna ye ukpẹko, ọ ghe ra, zẹ vbe wẹ ọmobọ ọre wẹ re khin. A na wẹ ọma, ne erha kha wẹ ne a mu yọ, a na muẹn yọ. Zẹ vbe da yi. A ghi muẹn yọ nọ vbe mwẹ, vbe a ghe mẹ nian, ka vbe tama iyuẹ ẹsin, ọ kha mwẹ, ne erha wa ma ẹre gie, ẹ i khin, imẹ viọ erhurhu, imẹ vbe obọ. Sokpan, edayi na mu yọ na, ọ na do ya mwẹ khian ọkpan nẹ ghe mwẹ ọgun. Ọ kha mwẹ ne a ma ghi rẹn vbe ẹguae ne rhie ivie ye urhu, a ghi tie mwẹ vbe ẹvbo, rhunmwuda uyinmwẹ ọtiẹn erha na mu yọ ne ọ dae. Ne u la wowo mwẹ, ma ma fi uwa rua, ẹmwẹ ruẹ wa rri ima ẹko gẹdẹgbẹ vbe ẹvbo, sokpan ima gha khẹ wẹ ne u wanrre. Wẹ vbe ima ghi rre nian, ma do miẹn uwẹ vbenian, ọ wa kakabọ sẹ ima yẹn. Ne u la wowo, ne u gha die owa, ne a do miẹn ima vbe ukpẹko, ọ wẹ ne erha si uẹ sẹ a khẹ wẹ, ne ẹvbo miẹn na do na, u la wowo. Ivbian ma ye, ẹ i te ima zaro. Lahọ. Ivbian ma ye. Eni wan wa tọ wa kpẹ, wa bọ khin. Ivbi biẹ ne uwa zẹ, sokpan ọkpa nọ, iran dandandan wẹ ẹvbo ni, I dọlegbe ghi la ọ, I fi owẹ la ẹvbo ni, vbe emwi ne ọ sunu, vbe emwi ne ọ sunu, I ghi die ẹvbo ni, wa gbe inu wan, wa ma khian okhian ya. Wa ghẹ gbe. Uko, wa tọ kpẹre. Wa rre. U gha dọlegbe a dee rhunmwuda, ma yo yọ. Ọbokhan mẹ ma sẹrriọ wẹ, wẹ ne ọ ma rre, ọ sẹ ẹghẹ wẹ ma dee rẹn. Erriọ wa tae. I dọlegbe a dee ne u do ghe emwa, usun emwa ne u gba ọghe, ebun wulo, emọ rrie oya. Emọ ma ke ne iran rrie, iran ma ke ne iran ke dee. Kevbe wẹ iran ta ẹsẹ rọ wẹ wẹ ọkpa, ọ khian sẹtin dọlegbe a dee zẹ vbe ogie ẹvbo ima na, ma khian na miẹn ọnrẹn nẹdẹ. Lahọ. Ẹdo ya kpeta wẹ ogie ne ọ mu ohu nẹ ke iweregbe, te ẹvbo ẹre ya ye ẹki. Kakabọ. Lahọ, ne u ye ofi werriẹ, a i khian kha wẹ ọvbokhan ni sa dan, a wa ye idan khian wẹ. Lahọ. La wowo. U ye ofi werriẹ. Ne iran i vbe rhie ẹtẹ na khin wẹ, de ọghe ohan mu mwẹ ne ọ rrọọ, wa khian ọnii ye orhiọn. Rhunmwuda, enikaro vbe erha iran gu ẹre rrọọ ke ẹghẹ gha dee. Iran gu ẹre rrọọ ke ẹghẹ gha dee, ọ zẹ vbe uwẹ ye rre agbọn. Ọ wẹ sẹ avbe agege ni mu, ọ khẹrẹ na khin olobo. Sẹ ọghe ohan rae, u lahọ. Ẹdo ya kpeta wẹ isi a mwa babe. A na biẹ ọba. Emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian sẹtin sunu da wẹ, kene ima yo, kene uwẹ ma na rhie ogie yan ma, emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian sunu da wẹ. Eni wẹ wa dọmọ. Ma rhie ma. A i do unu wẹ. Zẹ vbe unu wa ya rre. Do ya miẹn wa wẹ ẹse. Kabọ kpọnmwẹ uwa. Sokpan ọkpa nọ, I gha zẹ oyan nẹ. I gha zẹ oyan nẹ, I gha gie na khama uwa. Vbene ọ khian ye, wa gbe, wa la, wa gbe. Mama, wẹ sẹ nọ. Mama, oko a tọ kpẹre. Ma sẹ ogbe. Mama, wa wẹ ẹse, iye wẹ ẹse. Ọ. Wẹ ẹse. Ọ, oko, enikaro gu ẹre rrọọ, ẹ ma fian ma ma ọ. Kọ. ya, a ya si mwẹ vbe ọmwa. Ẹmwẹ ne iran ta sẹ hia fẹẹfẹẹ, I ka miẹn ni bun nẹ, emwi ne a kan ni bun nẹ, emwi ne ọ khẹke nọ, ne I ya sinmwi oseghe ne vbe erha mwẹ. Emwi ne ọ khẹke nọ, ne I ya sinmwi oseghe ne vbe erha mwẹ. Rhunmwuda, emwi ne ọ ghi sunu vba, wẹ te sẹ ma mwẹ wa ye ẹki, wẹ ghe ne ọ sunu ghẹ vbe erha mwẹ vbe odẹ. Emwi ne ọ khẹke gele vbe nọ, vbene I khama mwẹ vbe do ne ima na, ya yo, ne I ya sinmwi oseghe. Iran na wa kpa vbe owa, wa bu ẹre dee, iran do tama do a gu ẹre. Ọ khẹke, uyi ne u vbe rhie ẹre ye egbe. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Evba I sẹ ghẹ, I ya khama ruẹ, emwi ne a ya khin, ọ yi. Emwi ne I ru odọ, I ya wẹ. Ya wẹ. Ya ra yo. Uwẹ ha, uwẹ lasi. Na ya gualọ wẹ lele iko wa fẹ, uwẹ a gbe. I gha ru owa mẹ, I gha gualọ wẹ owa. Ọ mẹ rẹn wẹ tota ghi ba ẹre dian. Ere ba ẹre dian. Esan. Bọbọ wọ. Ọ ma wu. Ẹ o. Ije. Ọ je vbian na. I gha rẹn wẹ ka vbe gha ta. Wẹ. Wẹ ovbi ọtẹn na, ovbi ẹ, ovbi ẹ, ọ ma wu. Iye rẹ o. Salu, salu. Ọvbokhan ni ma na gu ẹmwẹ ma ye. Ẹmwẹ. Iye, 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 iye. Ẹ o, vbọ ya sunu ẹ? I gha vbe ka ta. De na wa rre ye obọ lele evba na khin. Goe, ọ ma na wu. Ma be ivie ne wa viọ ye egbe na. Eke ne rhirhi khian lẹ, eso atọ kpẹẹ, eso atọ kpẹẹ. Ivie ne imẹ ne ọ rhie ẹmwẹ. Ya fi egbe ivie ne uwẹ viọ ye uhunmwu na. A na na tie uvbi uvbi ẹvbo ya mu ugbo otọ nuẹn. U miẹn ne ọ zẹ yọ wẹ ẹre. Ọ ma, ẹgbokpo, irẹn emwi ne iran ru. I ra rherhe gu erha guan. Wẹ ne ọ tie avbe ekhaẹmwẹ ni, ne ọ gu iran guan ne iran gualọ eke ne ọ ye, ne a miẹn ne a miẹn otọ ẹre. Esọ emwi ne ọ wa rherhe wa ru nọ. Iu, ii, wẹ miẹn emwi ne ọ sunu, okhuo wa de na vbe mwẹ, okhuo de na, a ru ima khian na ẹre. Ọ bẹ ikhuo ẹvbo ne iran wa miẹn wẹ, esọn atọ kpe, esọn atọ kpe. Ọ ma wẹ ẹgbokpo, arrio owa, emwi na na, ya gu mwẹ viẹ, ivie ni ni ma sẹ fo nodẹ, ya viọ ẹre. Báwo ni a rí ọmọ ẹ̀? Ọmọ na wa vbe ta mianmian ni, a wa ghọrọ agbọn. A miẹn otọ na, a miẹn otọ na. Enogie Atọkpẹ. Ogie na tie. Ogie na tie o. Lahọ, ọ tama uwa mẹ wẹ, I ma gualọ ne I ya si ẹre, ọ na miẹn vbene a miẹn ukọn. Irẹn wẹ ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ fi awuwọ gha awọ wan fo. Udu ẹre ma vẹ mẹ, ọ ya mwẹ mẹ. U la, u khama mwẹ, rhunmwuda asẹ ọkpa, iran wu eve ọmọ ni rre wẹ ọ gha rrọọ, sokpan, ẹre na te gie ima gha dee. Iran ghi sẹ na vbe owa ghẹ ovbi ẹvbo erha. Sokpan imẹ i vbe rẹn ọna na wẹ, a wẹ ẹkpokpọn do mu ẹre yọ wẹ ọmọ ni wan fo. Lahọ, u mwẹ ẹbọ. Enogie Atọkpẹ, ẹmwata nọ, ọmọ ni, ọ wa gu mwẹ. Ọmọ ni, ke obọ ne ọ ya gu mwẹ, ọ ma vbe kun mwẹ zẹ, a ma wẹ te ekpa. Vbene I gu ẹre guan na nia, ọmọ ni, ẹyẹn khian ghi kpa nẹ. Ẹ o, Osa ne ọ he erhunmwu, uwẹ si vbe egbe mwẹ, uwẹ si, uwẹ si, uwẹ si, uwẹ si, uwẹ si, ọ gha vbe fu ẹgbe, u gha ma, u gha miẹn ne ọ vbe dọlọ wẹ yi, vbene u ya dọlọ oko iyi na. U ma bẹghe emwi ne ọ ta ye ma ta rre na. Ọ ta rre nẹ na mwẹ. Ha? Ọ ta rre. Ọ fu ẹgbe. Ọ ma. Wẹ sẹ, wa mwẹ, wa rrie uba. Sokpan, I ka ye orhiọn, I gha gie uhunmwu ra, mẹ tobọ mwẹ gha ye vbe dọlọ rre, ma tobọ mwẹ rre, I gha gie uhunmwu rre. Ne a do nẹ ẹmwẹ ọmọ nii, a die ẹguae na. Wẹ sẹ nẹ mwẹ. Edian owa ẹre, emwa ẹzi ẹre. Wẹ ni gha re na, ukpo ne erha ọmwa gbe kẹ. Ẹbọ ọmwa gha mwa na. Ẹ o, a wa. Ọ gha fu ẹgbe. Isẹ o. Ọma, ya ru vbene u khare. Eyi, a ye vbe gbe okhuo mwẹ ya. Ọ na sẹtin wa rhie ovbi ọtiọnrẹn rre. Ẹkpo. Ọ na wa koko, ọ na wa wanre. Ọ na oghe ogie na kpega. Na kpega. Ẹvbo ne wẹ kpe na mwẹ. Ọsẹ ọkpọ a bi gba. General keye, iye vbe rhie nẹ. Emwi ne iran ye o. Ọ ma si nọ. Ọ ma si nọ na mwẹ. Ẹgbọn vbene ọ ẹ ghi kpọ. Wẹ wo. Zabazaba. A gha guan wẹ gha lẹ yo lẹ do, ta na ya ọmọ nọ. Buọghe. Wẹ a khin. Oyọ. Tota, tota, mudia, tota. Iye ni mo ta. Iye nẹ mo. Ehe, okhuo de na. Ija. Vbọ ima ọji? Ehe. Wọ yan ẹ, wọ yan zẹ, imẹ vbe na i wẹ na nẹ. Ma ẹ. Ewọ mẹ tẹ mẹ. Wẹ na khian ẹ na. Osa, ni ka we kue, ẹ sunu, ẹ sunu. Ọma. Egbe na wẹ ghi vbe mu. Egbe na, ẹ o, imẹ a, emwi ne ọ miẹn imẹ fe vbe ivie vbe ẹguae na, ẹ rrọọ na, ẹ rrọọ. Na ni rere wẹ, rere wẹ. Mẹ ne ọ gie na, wa gie wa rre vbe iran do nẹ ẹmwẹ rre. Ẹ wọn ne bread nọ kpẹkpẹti mu iye ke. Ẹ o, mẹ. Adeghe wa de kpe, a gha rhie ye wa rri, a wa ya sẹ tẹ. Mẹ vbe aro evba. Emwi ne uwa ti ru na, emwi ne uwa ti ru. Ogie mwa tọ kpẹre. Nene ọmwa ni gha kha yẹn na khin. Yayi ghẹ, ọ gha sẹtin mu. Ogie mwa tọ kpẹre, ọ ma vbe gie ma na, ọ wẹ iwinna na, ọ wa ukutu a dee. Ẹjọ wẹ ya mwẹ mwẹ yo. Wẹ ni kha na. Ene wa ma din. Emwi ne ọ din, ne ọ din, a na miẹn mwẹ. Uhunmwu na nian gie ruẹ na, I khian ha wẹ osa, u wẹ osa. Wẹ ni kha na. And uhunmwu na, u vbe ye, gie gha gbe rẹn nẹdẹn. Eva vbe họn. Wẹ ni kha na. Ogie mwa tọ kpẹre. Orinmwi na re nẹ, ẹ sẹ wẹ ladian. Ẹ do ta. Therefore, Atọkpọ ogie mwa. Vbene uwa dee. Ogie mwa tọkpọ. A? A khian vbe ha. Uzibiẹ. Ẹ wo sa wo. Wẹ si orhiọn koko. Wẹ ni kha na. Gie bẹghe ẹse, bẹghe ẹse. Wẹ ni kha na, ẹ ya khian okhian ne Maggi la khian la wọn mwẹ ni ivbi agbọn ya na do a give taste. The taste, ẹ i ho ne u ru mẹ. Ogie mwa tọkpọ. Vbene I bẹghe ọmọ na, ọ gha sẹtin deliver. Ya wọ ka wẹ. Wẹ ma miẹn aro ẹvbo. Obẹrẹ rẹ obọ. Iye, ogie mwa tọkpẹ. Wẹ ma miẹn ọmọ okpia na. Ta wẹ ye kpakakpaka vbene a ye owẹ yan yi. Obẹrẹ ka rẹ obọ. U kha vberriọ, ena, ohan te mu mẹ ban. Wẹ ne owẹ, vbene he. Chamu. No, no. Wala o. Wala o. Wala o. Aigbe adọ yọ. Wẹ wẹ nọ la. Ẹwẹ na nọ vbe na, ọ ya gu ma gbe na ma gba. lahọ ba ẹre. Ọ wa lahọ, ọ wa lahọ, ọ wa lahọ, ọ wa lahọ. Iye mẹ. A wa gba ẹre ba ẹre. Wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Uwa kugbe. Iye, iye, ya o, ya o. Ma mi. Lahọ, la, iye mẹ o, iye o. Iye, iye, iye. Wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ. Ọgua wa gbe. Iye, iye o, iye, wa lahọ, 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 wa lahọ. Ah, wa sule. Eo. Ina ghi tọ mi. Ya o. Iye, iye o, iye o, iye o. Ọ ye go. Iye, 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 iye. Wa lahọ, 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 wa lahọ. Wa la gbe wọ biẹ. Lahọ. Iye. Iye. Iye, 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 iye. Iye. Ah. Avbe odogbo na o, wa bu mwẹ rre o, wa bu mwẹ rre o. Iye, ena rre na. Eo, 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 baba, baba, rre agbọn ye. Eo, iye, wa ye miẹn ne ọ furre vbe ikọ a, u wu rre. Hey, hey, wa lahọ, wa lahọ, wa lahọ, wa gbe vbe nia, wa gbe vbe nia, wa lahọ. Wa gbe otọ na. Ọ wa hin ọba zẹ iwe na. Iye. Ani. Iye. Eo, lahọ, lahọ, lahọ. Agba wẹ ma. Emwa kpọlọ vbe mwẹ. Lahọ, iyobọ mẹ, lahọ, lahọ, zẹgiẹ, zẹgiẹ, lahọ, lahọ. Kpọlọ vbe sa, na wa gbalọ wẹ ma. Lahọ, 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 kara mwẹ, lahọ. Baby so. Baby so. Jesus. Lahọ, lahọ. Awa wọ na, a do zẹ na. Iye, ya. Mama, wa kpa. Vbe ẹvbo ne uwẹ khin? A o khin? A do vbe mwa? Ẹvbo ima, Ẹgiamuso. Ẹgiamuso ẹ. Vbe ẹvbo ne imẹ khin na, a biẹ wẹ? Ẹvbo ne uwẹ khin? Ẹ? Ẹvbo ne ọ ke ma ma do rre odiga emwa. A biẹ wẹ? Gu mwẹ guan, a biẹ wẹ. Ẹ, ọmọ kpẹre ma, gu mwẹ guan. Lahọ, lahọ. Iran rre uwa lahọ. Iran rre uwa lahọ. Iran rre uwa lahọ. Tọ vbe lahọ, iran rre uwa. Iran rre uwa. Ka wẹ sẹ, iran rre uwa. Wọ mwẹ nẹ o. Ha. Iye o. Hey. Iye. Iye. Iran mẹ tie akhian wẹ wa vbe uwa. Iye. Iye. Te I rhie agbọn na dia, sẹ iran wa gbẹn iran gele wẹ mwẹ eva. Dekpo gha gbe ima biba. Ukọ na. Wa wa mu Christian. Ebo ne u danrọn. Oke, ra gele wẹ ra bo na. Ọ wa vigho, vigho kẹ kpo, inu ọkpa eva na, inu eva la biẹ mwẹ, obo de eva. Ike, oke mẹ to do kha wẹ wa. Ika na ma vbe easy. Abe ru ibo no kpe ni. Ne imẹ ke mu iwinna na ye tin nẹ, I suẹn. I wa khọn, I wa khọn, I wa khọn mu obọ yan kẹga. Otọ na na sẹ. Okay. Okay. Ah, ebo na nọ mu iwinna mu danọ. Igho ma miẹn, esoso ma miẹn, ọ gha vbe te vba do ye uhunmwu sẹ fẹ vbe otọ a. Ẹ ta wa gban nọ, ma wẹ nọ, ẹsẹ to wi mẹ wẹ egbe miẹn. Te, ebo na wẹ ye ne irẹn wu dan ni, wa bẹ tu le ya. I gha sẹ eke ne ọ ye vbe na, ẹ na, a gbe ọmọ zẹ gha miẹn ne ọ kpẹ ma wẹ, ene wọrre. Igho mwẹ tọ wa gba, mẹ ne ọ do agbugbi ẹmwẹ otọ, a rẹn do na miẹn alọghọ mwẹ vbe asẹ owa. Sister, sister, lala rẹ wo te wa de na. Sister, yo. Ọmọ wo, ya ro wa. Yo. Ọwẹ aro ma họn nọ sunu na. Vbọ sunu? Awi amoko. Oko. Ẹ o, iran mu oko. Iran mu ẹ aje na. Oko. Ije. Ekeni. Ẹ o. Ikhian, awa, iran mu oko. Ije, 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 ije. Vbọ sunu, a wẹ ne ima vbe owa o. Vbe a wẹ ọ ma rẹn vbe owa? Mẹmẹ, erhunmwu na. Ọ ma i de yọ vbene uwa na. Vbọ nian, ọ khin, u vbe tuan na. Vbọ sunu? Oko. Avbe iran ma oko vbe ẹvbo odọ. Ah! Iran mu oko. Ijo, ijo, I wa deba. Etede. Ogieva mwẹ. Etede. Wẹ wẹ, vbe I ke a sunu, ọvbokhan miẹn nẹ zẹ vbe ayi. I na nọ na wẹ, irẹn yo ya dẹ iga ivbi ẹki iran vbe odọ. Wẹ iga ivbi iran ghẹ. Ẹ, okay. Ọ na wẹ ghe, ọtiẹn okhuo ne oko gue. Ghẹ ọ wa so khian vbe uwu ẹki. Ghẹ rẹn ma miẹn oko, rẹn ma miẹn oko, iran mu oko. Iye mwẹ wu. Ọ ya mwẹ rhulẹ a die owa. Ehọnhọn ne imẹ wa vbe vbe orhiọn, ẹ ya khian wa do die owa. Mẹmẹ, ọ kẹkẹ ne uwa wẹ emwi. Emwa ni mẹ mwẹ orhiọn wẹ, oko a wa rhie ẹvbo na nẹ, emwi hia wa do tu na. Mẹ vbe uwẹ, a khian kue vbe a ghi ma wẹ, a i tọkpa ne ima ghi vbe khin. Nẹmẹ. A wa do oko ọmọ na wa fo. Nẹmẹ, kakabọ vuọn ne erhunmwu, ka asọn ka avan. Ọvbokhan mwẹ, vbene u tae nii, ọna ẹre ne iran na tota ye obọ kua khara, a rrie owa. I ra te wẹ ne I lele uẹ, sokpan, ẹ o, ọna ẹre wẹ tota, wẹ ma rrie evbare ne ogie. Ya miẹn ogieva mwẹ ghẹ, ọkha mwẹ ghẹ, a i fe sẹ ẹre. Lahọ. Zẹgiẹ, I dee. Ọma. I dee. Irẹn rhia. I dee. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Wẹ guan. A? A na wẹ isẹ. Khian ru, ẹdẹ ya, wa la wowo. Yeah. Ẹdẹ ne ọ gberra la wowo. Imina ne imina mwẹ vbene ọ ye o. Wẹ ni ha na. A wa miẹn emwa na gie ma. Ọtẹn mwẹ ọsẹ. Enogie. Emwi ne ọ ye ma rre na. Ọ wẹ ẹghẹ gha sẹ, ovẹn te ọ gualọ idake. Ke otọ gha dee. A miẹn otọ ne ugbọka. Oke rrọọ gboghodo rrọọ. A ma he miẹn eke ne Enogie ọghe ẹvbo na kpa rrie ghọn, eno na mwẹ ọmọ, ọmwa vbe ọ do gha rre ukpẹkọ ọghẹ. Ọtuẹn ne ọ gha re Enogie, ọ ke kpa ọmọ. Ọmọ ni nian, ọ vbe wan nẹ. Ẹ i ma ne emwi wan na vbe do zẹ vbe owẹ, ọ khẹke ne ọmọ nii ne ọ do tota ye ukpẹko, ọ ghi ra uwẹ ye na. Ẹ ma na wẹ ma do khama ẹsẹ. Ma rre ba. Efa gha la wẹ egbe. Efa ọ gha la wẹ egbe. Wẹ ni kha na, a gha rhie owọn ye unu, wa bi lastẹn. Mẹ wẹ tie ẹbọ na. Wẹ mwẹ, wa gu mwẹ. Enogie ma sẹ ne ọ rhovbiẹ. Gunnuẹ. I gunu mwẹ. Gunnuẹ! Báyìí ló kí a gun wa fi pẹ yọ. Ọkha mwẹ nọ. A wẹ. Wa ma. Wẹ mẹ ọkha mwẹ mẹ. Iwẹ nu gunnuẹ. Ọkha mwẹ nọ mẹ. Enogie gun mwẹ gun. Mẹ wẹ rhovbiẹ. Wa gbe ye egbe. Wẹ khama wẹ, ọ gha ẹtin ne uwa ka lele ọtẹn mwẹ ne ọ gha kpa rrie ọmwa, ẹ i ho ne u do lo mwa, ya rhie ẹre na nuẹn, ya tota, ẹbọ a ladian unu, a khuo ye owan, a ya wo otọ nuẹn. Erriọ wa nọ. U ke kpa rẹn ẹvbo na rre. Erriọ wa nọ. Wẹ wa gbe ofẹn na ni sa ẹre nuẹn. Mẹ ẹ i gie na ghi gue. Ẹ ghi ke emwa na kpa, a rhie ọvbehe. Awawa. Gu mwẹ khama wẹ, mẹ gha ghi lo vbene ọ khọn mwẹ nẹ. Imẹ khian rinmwian Osanobua udazi ọkọ dudu akpa ma vbe nikaro ni ka vbe la ukpẹko na. Iran ta nẹ, iran wẹ te a khian mianmian imẹ ye egie na. Iran mianmian imẹ ne egie gu imẹ nẹ, a i ghi miẹn obọ ya tie imẹ, but sokpan oghọnmwẹ ne I tin fua. Ovbi imẹ, a khian i vbe ka ohe ye ukpẹko na. Erriọ nọ. Erriọ wa nọ. Eda yi nọ. Wa gu mwẹ mwẹ a, I guan fo nẹ a. Wa tie ẹda. Ẹmwẹ ne I ye ta na, ẹ i khama wẹ na wẹ, ovbi etẹn mwẹ, vbene uwẹ tie oko ne uwẹ wu wẹ miẹn ni, iran wẹ izigha ya dọyọ na, izigha ku iran wẹ ọdẹ zẹ. Ne uwa mina miẹn ni, ne ẹkako wẹ khama wẹ, wa ghe ọ ye rre agbọn, wa ghe wa ya mu ẹn rre. Imẹ i khama uwẹ na. A gha rhie ovbi ọtẹn mwẹ gu mwẹ, imẹ khian i gha koko ẹe. Egie na, ẹ i mwẹ eke ne ọ rhie. Awa. Mẹ, ẹ ọ gue. Du ma ẹhọn. Anya. Enogie. Hey. Edayi. Ọvbe. Osagbakọ. Okhuo. Imẹ i wẹ ne imẹ khama uwẹ na nian. Ovẹn gha gualọ idagbo, ovẹn gha sẹ. Ẹtin ne uwẹ lo na, dọ wọ sẹ o, ọghe nikaro ọ sẹ o, ẹghẹ gha sẹ, a gha rẹn. Sokpan ọkpa nọ, de ẹmwẹ ne u ta na, ẹ ọ gele ru ọriọn, ma ne ekhaemwẹ, ma sẹ ẹguae nuan, ma sẹ ẹguae na ne uwẹ ne u gha do kẹ gha, wẹ ghi miẹn ima ma. Erriọ ọ ya dee na. Wa gha khian o. Ao, ao. Wa gha khian. Wẹ wo. Eke ne ima ye. Wa na ma i fit ẹguae na. Wa yere gha mọ o. Gia kpa. Ẹni mẹ kevbe kha wa ma i fit ẹguae. Ivbi ogoja ya fẹ rẹ vbo. Na a rhie ivie yọ uru, ọ ye kpọtọ. Wẹ wu wẹ. Wẹ dẹ wu wẹ na. Wẹ ni kha na. Wo, de te igiẹsọ na ban, u ya gbe eso vbe ya lalẹ owo vbe iyọkọ wa nu lalọ lala ọ a. Ẹvbo ni ma owẹ na sẹ nọ, owẹ ne ọ vbe okhuo na, na sẹ na, na ya rhie gie vbe ẹguae wẹ. Wẹ wo, ọghe ne u ma na wan biya oban vbe ọguan. Wẹ ni kha na, emwi wa du ẹre lọtẹ, wa na ye obọ khiọ ye, khiọ ye. Wẹ ni kha na, ẹdọ vbe ọ na were gbere, ne ọkpa ne ọ rrọọ, ke wẹ ọvbokhan wa yu wọn ni wa tota vbe kene iran wẹ iran na lẹyẹn vbe odọ, uhunmwu iran wa ya lẹyẹn, ẹghẹ ẹghẹ ye uhunmwu wa to. Wa ne u gia nẹ, u gia nẹ, u gia nẹ, wẹ ni kha na. Yẹn gha iguan wẹ ghe ne ọ sunu, iwe na rhie khuẹkhuẹ yọ ẹkhu. Ọ mu ya ya, a guan, ghẹghẹ vbe ọ ye. Amioko nẹ. Amioko nẹ. Wẹ ya rẹn? Iya, wẹ mẹ rẹn. Ne ọ tẹ mwẹ ma mwa vbe. Ne ọ fi evbare ne ọmwa kpa, ọ vbe. Wẹ ya. Oghodua. Uwẹ sẹ, erhunmwu ni na ya fẹ, eya khian sunu. Kakabọ, ọtẹn mwẹ, imẹ khian kpẹgbe. Ya miẹn ọkhan mwẹ ghẹ a i fẹsẹ yi, ne a wa yo, ne a rhie ẹgiẹgiẹ. Ya yo. Iyo. Ya yo. Oghodua, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Oghọghọ rre. Uwẹ ẹse. Agbọn a ma ma na. Ayi mi. Ewu. Osa wẹ ẹse wu. Mẹ a so do wa. Ọ ma. Mẹ a so wa. Ya jore nẹ, ya gi na khama. Ẹ ma ẹ wọ gba. Kakabọ, ẹ wo miẹn, ya miẹn ọkhan nẹ ghẹ a i fẹsẹ yi nẹ. Miẹn a do tu wẹ. Na gba yo. A yo. A wọ ọhọn dẹ. Iye, Oghodua no bi. Wẹ ẹse. Wẹ ẹse. Ibata, ibata. Ọ gha tọ kpẹre. Ọ gha tọ kpẹre. Ekhare. Ọ gha tọ kpẹre. Wa vbe na? Wa bọ khian. Ma sẹ a, wẹ, vbene I ya yi viẹ, udu ẹre ma ye vbe ni ma. Wa tọ kpẹre. Ekhare, wa bọ khian. Ma sẹ a. Wa wo ma do nọ wẹ, de ma hẹ sẹ ku na. Vbe ọghe? Ukpaghe. Ukpẹko. Vbene ọ ye ne uwa, ọ wẹ vbene ọ ye ọbo erriọ ye ẹre. Vbene ọ ye vbe orhiọn uwa, erriọ vbe ye vbe orhiọn mwẹ. Sokpan emwi ọkpa rrọọ ne ima khian sẹtin ru na. Asenikaro, ọ gu eda ye Enogie rre ẹguae. A ma miẹn asẹ na nẹ, emwi ọkpa rrọọ ne ima khian sẹtin yọ ke uwẹ ke imẹ, ne ima khian sẹtin ru. A ya gualọ ẹre. A ya gualọ ẹre. Ọ ya tọ kpẹre. Eniwanrẹn, wa wẹ ẹse. Ẹmwata ẹre nọ wẹ, ẹmwẹ ne u hẹn tae, ẹmwata do. Rhunmwuda, emwi ne irẹn wa guan kan na nian, ma vbe uwẹ, ma rẹn fiakpa ẹre, wa ghe sikha wẹ i kue emianmian. Wẹ wẹ, ọ ghi te suẹ ovbi ẹghẹ ne Enogie khian ya kpa gha rrie ọhọn, ọ na ta ye otọ wẹ ovbi irẹn ghi te wan rre na ke ọtẹn irẹn ye ukpẹko ni. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne ohẹn guan kan na, ne a ghẹ rhie yọ obọ. I ta ẹmwẹ ne ọ khẹke ne ọ gha rhie ne ima nẹ ẹvbo, ọ i te rhie ne ima, sokpan ovbi irẹn a khian rhie asẹ ni yọ obọ, ọ gha sẹ ẹghẹ. Vbene wa bu uwa guan na nian, vbene ọ gu mwẹ ke ẹdẹ ọ gha dee. Ẹre na. Enikaro to ghe, irẹn vbe gha sunu. Enikaro ọkpa sẹ yọ nẹ, vbene ọnọna ghi ladian, ọ gha gu oko nọkhua. Egie sẹ obọ ne ukpẹko ni tọtọta yọ, emwi rhọkpa i rrọọ ne ọ khian te wẹ re. Enikaro wẹ ẹse, enikaro wa wẹ ẹse o, uwẹ ẹse. Ẹdẹ na bu unu kpo, ọ gba ọsẹ otọ nẹ. Ekhare mwẹ, wa ghọghọ gha rrie owa. Ne I kẹ khian ọghomwẹ, wa si iwinna ne I kẹ mẹ. Wa tọ kpẹe. Wa rrie owa. Wa tọ kpẹe o. Wa rrie owa. Wa ghọghọ gha rrie owa. Oghọghọ la ẹvbo. Uwẹ ẹse. Enikaro. Enikaro uwẹ ẹse. Enikaro uwẹ ẹse. O, a si ima khian, si mwẹ okoro nọkhua. Ẹdia gbọgbẹ ye obọ. Gie tota ye ukpẹko ni. Enogie. Uwa ye tigbi ye evba, vbe ọ sunu, vbe ọ tie mwẹ, gu mwẹ guan, te ẹmwẹ rrọọ, te ẹmwẹ rrọọ vbe khama mwẹ, iran rrie owa. Rhunmwuda, ẹmwẹ bun vbe ẹrerhe mwẹ na, ne I ho ni ru vbe owa, emwi wa bun, gu mwẹ guan. Ọ gha mwẹ, Enogie wẹ gu guan vberriọ, eno ghẹ. Gu nuẹn, I khama wẹ ghẹ Enogie. Ọna a vbe gu nuẹn, u gu Enogie guan, ọmwa ye khama, wa khama ne ọ gu nuẹn. Yẹghẹ. Wẹ ya khae. Yẹghẹ. U ma vbe tie Enogie atọ kpẹre. A rre uwa vbe ẹvbo na o. Kota. Ọkhaẹmwẹ ne ọ gallant sẹ wẹ, ẹ ghi rrọọ. Enogie atọ kpẹre. Ọ rhie ivie nọ. A ne uwẹ rrọọ na, wẹ ghẹ na. A, nọ ne iran mu rhuan na na, ọ gui a fi mẹ. Ovbi mẹ dẹdẹ. Wẹ vbo? Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹmwẹ ni ne u khama mwẹ ni, da ọmwa ne ọ ta ẹvbo iran eva. Ne khui na wa ta, ne ọ ye si vbe na vbe ukadẹn na yọ ta. Vbene I gbe yọ unu sẹ ọ ma họn. Ya ta. U ma emwi ne u ta. Mẹ. Ọma. Wẹ vbo? I te vbe mwẹ emwi ne I ya wẹ ru. Afan ne ọ vbe fun guẹ, wẹ ẹ uwẹ, ẹ ọtẹn mwẹ na, wẹ yin, ọ wẹ mẹ de ne uwẹ. Wa vbe do ghe o. Gu mwẹ khama wẹ. Vbe I ka wa yan ye otọ wẹ ya igbo awa ne obọ erha, igbo awa ne obọ iye, odugbo, uwuyo, odẹki, uwu ọnrẹn. A vbe mu aburo sẹ vberriọ. A wọ gbugbu. Sokpan, vbene I wa ghe ruẹ na. Sẹtin gbe na miẹn. Da gha rua wẹ o. Ẹ o, a ya fi ọfua o. Ke ekpa, ẹgbẹ wa kpe mẹ Enogie, ẹ ku yọ. Ẹdọlegbe la wa na. Wẹ ni gha na. Ẹdọlegbe la wa na. Kpaegbe. Ne uwa khian. Wẹ vbo? Ogie mwa tọ kpẹre. Do rhie ẹre vbe ladian. Gẹgẹ. Titi wẹ ni deba wa biẹla. Ẹ wa yi ivie, da yi ivie wẹ ni oja. Ẹ ya iwọ gho mẹ ni ya khama erha vbe ẹguae wẹ. Ẹ a de, ẹ a de, ghotọ. Gẹ kini wọ, ẹ, etẹ. Ẹ a de, ghotọ. Ya, lele wa. Ekhuẹkhuẹ rrie, ebasabasa vbe ọkhan mwẹ a ka vbe iyoko wa. Ere Jesu a tọ kpẹ, uyu ne u rre ya efe. Ẹ ya, nọ. Wẹ ni ha na, ukpẹ wẹ ghi ba, wa rre u do rhie vbe mwẹ, u do wẹ ne u do gbe mwẹ. Wa vbe do ghe o. Gọ iyobe eva gu mwẹ, gu mwẹ khama wẹ. Adeghẹ wẹ maybe wa yi ivie wẹ. Vbene imẹ wẹ mu wẹ sẹ Enogie. Wọ ya te ba khian mwẹ ya mu iko mwẹ vbe odọ, ọni uwẹ, emwi na ru. Wẹ ya rẹn, a to ghe ni sẹ mwa. Gu mwẹ khama wẹ. I gualọ otọ ẹre, ẹ nọ mwẹ ọta, wẹ ni kha na, wẹ vbo? Hey, hey. Ẹ kpa vberriọ, lodọ rre. Oppression. U miẹn ivie, wẹ ni kha na. Ẹ, ne ọ gba ye ẹkun na ghẹ. Ẹ lọ jẹ miẹn ivie. Wẹ mẹ khama ẹghẹ mwa ye, a miẹn ẹghẹ mwẹ fo nọ ma. Wẹ vbo kie, kpaegbe nọ kie. Tuorre, tuorre, tuorre. Tuorre, tuorre. Jọ ibata ye wẹ. Ọ ya kie. Ruẹ, ruẹ, ruẹ. Ya san ubi agbobọ yọ wa. Ẹ ya ma vbe ra yọ ma rua. Ubẹghe. Ikoko wẹ vbe asọn, ikoko wẹ vbe avan. Ubẹghe ye vbe uva mwẹ lukhu. Wẹ bẹghe ne ọ ye vbe uva mwẹ lukhu. Ẹ wẹ, okay. Ẹ sẹ ke nana e. Eri uye a. Gẹgẹ. Wa do. Ẹ obọ ne iran mu, ọmwa ne ọ gba bọ kha, ẹ obọ ne iran mu, iran na wẹ ne ọ gho vẹn, ẹ obọ ne iran mu ẹga. Obẹ odi yoko. Wa ku ẹ. Mu obọ, mu obọ, mu obọ. Awẹ front door, front door. Wa ni otọ, wa ni odukhun, wa ni otọ, wa ni otọ, wa ni odukhun, wa ni otọ, wa ni odukhun. Yobọ yọ. Unu wọrriẹ. Ọfiọ yọ nẹ. Ya i unu na fi obọ yọ. Wẹ fi ọ ye ọ, eva enu ẹ vbe guẹ na khian vbe kpa wẹ. Unu wọrriẹ wẹ ne fua. Iyare, iyare, ọsẹ vbe rriọ, ọsẹ vbe rriọ. Suẹn. Suẹn. Umu bi ye kpili. Obọ ne ya mu obọ kẹta, oti okoro wọn, a kẹ dọ, a kẹ wọn. Ọya, yo, owo. Sase, oko. Wa, u ma na wẹ na na, wa ya kie ẹwu, I na kie ẹwu do miẹn wẹ. Sẹ ni ma. Avbe owo ẹkẹ na na gba bọ kha vbe otọ. Wẹ mi ni wẹ lu, wẹ mi ni wẹ lu. U ma mi nu. Ukpẹ wẹ de ra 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 ra. Ẹni bu wọ de sẹ urhie. Gẹgẹ. Otọ. Odukhun. Otọ. Ọkhian. Odukhun. Otọ. Emwi na ma miẹn dẹ, ẹ mẹ khian vbe ladian. Ọfọ sa wẹ nẹ, uwẹ wẹ vbe lukhukhun na va ẹwẹ ya ka. Wẹ, va wẹ. Enogie atọ kpẹre. Ọde. Ọ wẹ ọghe fo nẹ yan. Ọ fo. Ọ wẹ ọghe fo nẹ yan, wẹ nọ wẹ. Ọ fo. Ah! Okay, ni ye a. Ọ wa wẹ. Ẹhẹn, ọ de yọ. Evba nu otọ. Ni ya rhie na nẹ. U te rua, u te rua de nẹ. U na de bẹghe mẹ, ya ku iko, ebọ ne iran li mẹ wẹ. I ma kpa, ebi khian o wẹ ye wa. Wẹ ne u ya ye evba nọ. Mẹ a gha rre emwa. Ọ fuẹ. Wa rre evba, iwẹ ni ro nu. Wa fi ẹmwẹ igbera na, ọ fuẹ. Wa rre evba, kpẹ wọ unu ọ mu ẹmwẹ. Ọ fuẹ. Izogie. A kẹ vbe na khae. Izogie, a tọ kpẹre. Ee. Wẹ nọ rre evba. A tọ kpẹre. Tẹdẹ gbẹ. Eni ke wu nẹ. Na. Wa rria, u ya gu eghin mẹ mu obọ. Wẹ, enogie ọtẹn mwẹ, wa ya wẹ kuruguzu, wa ya fi mu obọ. Wẹ lare, ya rre evba. Ẹyin ma vbe uwa. Iwẹn wa bọ khian. Ee, wa bọ. Kọ. Wa bọ mu. Edian. Osa, Osa wẹ sẹ. Kọ, iyuẹ o. Ọ ladian sin, iran rhulẹ ya miẹn ọmwa vbe. A gia ta ẹre. Kọ. Ene ma mu ye kha rre o. Ẹmwẹ ọkpa rrọọ ne gia ta. Ko mwẹ vbe eko, ọtọkpẹ ma sẹ mwẹ. Ma ya rre ke Ẹdo a ide, u khama wẹ gbe ma miẹn mwẹ. U ma rre, ẹghẹ ghi kpẹyọ kpẹyọ, kevbe wẹ ẹvbo ọ ye leghi yọ leghi yọ. Rhunmwuda a wa ma miẹn uwẹ nian, ẹvbo ni sẹtin dian. Ma zẹ kẹkẹkẹ, u ma rre. A na wẹ ne egbe vbe kpa wẹ sẹ edian, na do ghe emwi ne ọ khin sunu. Ọ yi ma rre. Ekhọe mwẹ, wa bọ khian, tọlọgbe tu uwa sin, wa wẹ sisi. Vbene uwa ya rhie egba yọ, emwi ke na dọlọ a die ẹguae vbe erha vbe. Osanobua vbene ka ọ khian deba uwa. Sẹ. Emwi ne ọ si ẹe ne ima na rre ke Ẹdo rriọ a dee, I ma họn vbene a ya miẹn uwa hẹ, mẹ ke na gu uwa guan, emwi ne ọ rrọọ mwẹ. Ugbẹn wa wa rre na nian, ọ ke ne I khama uwa. Okaro vbọ, I khian sẹtin wa rre nian, ne I wa rrie owa erha mwẹ ya tota. Ukpogieva, mẹ sẹtin a rrie eke ne ọtẹn erha mwẹ ni ye, wẹ te a ya miẹn ọẹn. Mẹ gha ghi rre vberriọ, te eke mẹ do vba owa ne a na vba egbe. Ọmọ, uwẹ ẹse, vbene okaro, emwamwa ne ọ wa khẹke, ma nene iwanrẹn, a ma vbe ya ye otọ rre. Emwi ne uwa viọ rre, avbe emwi hia ne ọ lele ẹe khian, ma wa ma mwẹ eya ye otọ. Vbe ọ ta ne u nọ rẹn, ẹmwata ẹre gele nọ wẹ vbene uwa dee ni, ẹ ne u gele a rrie ọghe ọtuẹn ne u dan ghe da yi, rhunmwuda ọre ẹtin vbe fi obọ gbe udo vbe egbe iyeke ima. Sokpan emwi ne ima ghi mwamwa ye otọ, wẹ gha ghi khama ima nian wẹ ghẹdẹ ne u dee, ma i ya khama ohẹn, a vbe gu ẹre guan ye otọ. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ, ma i gha rrie ọghe ohẹn, wẹ a i gha dee, uwa bu ima die ọghe ohẹn. Uwẹ ke ma nẹ ne iwan ẹvbo, te iyuẹ a vbe lele uẹ rre o, ọ vbe lele uẹ rre, ma ya khian gba rrie ọghe ọtuẹn ghe da yi. Ọ khẹke ne I ye lele ẹre. Ne iwan uwẹ ẹse, iyo ne uwa mu rre ne ọ gba nọ, ẹko kakabọ wa vuọn mwẹ, vbene wa ya zẹ ẹre. Wa wẹ ẹse, I sẹ bẹghe ovbi eke, rhunmwuda ọ wẹ vbene ẹghẹ ya kpẹ yọ, erriọ vbene I mu ya rria. Mẹ khian sẹtin zin egbe nian, ne emwi ya fẹ do rria fo nẹ, mẹ keghi ra dee. Rhunmwuda, a wẹ ọ khian ne emwi khian vbe odọ. Kakabọ. Emwi ọkpa rrọọ ne ma wẹ ne I wan ẹre. Ẹ nọ khian ikpẹgbe ne I wan ẹre. Ẹdẹki ne ọ die, I gha dọlọ rre. Eo. Wẹ so mwẹ. Sẹ, ọni ma wa gualọ vbe uwẹ. La wowo. Iye mwẹ a vbe rhie ban, ya khama. U khama ẹre. La wowo. Tama ghi ma sẹ emwa. Egbe yọn. U gha ti wu ọna ni ma vbe ẹdẹrriọ. Wẹ a vbe miẹn vbene ẹvbo a vbe ya dẹ. U la wowo. Ya miẹn wẹ ẹmwẹ ne u ta, ẹmwẹ ne u ta na. Ọ mu ẹsẹ. U la o. A ma ta ye ekhọe. Wa wẹ sẹ. Ee. Wa wẹ sẹ. Iye gha rre, wẹ i do. Wẹ i do. Tama ghi ma vbe sẹ ma o. Ọ ma. Wa wẹ sẹ. Ee. Wa wẹ sẹ. Enogie Atọkpẹ. Isẹ. Wẹ wa ka Enogie Atọkpẹ, mẹ khama wẹ ne uwẹ tota nia. A, wẹ wa tota. Ọ na ẹki ne uwa ka do. A? A vibrant chief ẹ ukhin. Vbene uwẹ Enogie Atọkpẹ, mẹ ọ i khama wẹ tota. Wẹ wa vbe tota. Mẹ tota, wẹ tota. Wẹ tota na. Orhirhi ọ khẹke ne ọ rrọọ. Ivbi ẹvbo mwa wa bu khian. Ọ fu uwa egbe. Ikhuẹvbo wa ko yọ. Ẹ na si tan. Ya ne uwa ta, wa gẹgẹ a rhie uwa ni. Wẹ ni khare na. Ohan mwẹ gu mwẹ guan ghe sọn. Zẹ vbe utie mwẹ ne ọ ti ku ẹvbo ẹre, vbene ọ gu uwa guan. Ilele na khian I gha lele, ọ ma gu uwa guan. Vbe ọ wa tie Yemisi abi Kate, kpaegbe. Wẹ, ọ gha gu esọn guan yangan yangan dee. Wẹ, ẹmwẹ ne ọ ta na wẹ, a deghẹ a ka vbe du egọ na, gba vbene iran wu du nuẹn kha. Vbe ọ ru ọdọ? Enogie Atọkpẹ. Diguẹ tu Enogie. A ya khu uwa vbe ohọnmwẹ na. Ogie mwẹ wa Atọkpẹ. Ẹhẹn. I ma gu esọn zẹ azọ. Sokpan ọkpa nọ eva nọ, ne I tama rẹn wẹẹ, emwi ne ọ sunu vbe otọ ẹvbo na, egbe ọna ma i ka sunu ẹdẹ. A wẹ irẹn ma fi unu giẹ. Egbe ọna ma ka sunu dẹ. Ẹ o. Ẹhẹn, ẹ i na ta ẹre na wẹẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ rhie awua, wẹ ni kha ẹre na, erha uwa ya wẹ kurugusu, ne a na miẹn wẹẹ, isekha ẹre ghẹ ọ ma tọ. A, ke erriọ uwa, erriọ ya wẹ, ghẹ erriọ ya wẹ, ẹ ma nẹ do ta wẹ, ọba gha la, ọgbọgbọn gha la edi. A, a te mi iyọkpọn, iyọkpọn ni, ẹ i mẹ mu gbọ na. Na wẹ ni fi ẹwe rriẹ, wẹ ni gha na. Iyọ wa nọ. Wa ni, wa rre evba vbe ro, vbe uwa ta yọ. Enogie Atọkpẹ. Enogie Atọkpẹ. Mama yobọ yọ, mama deba ẹta. Mama yobọ yọ, mama deba ẹta. Eghi dẹghe I na wẹ wa rhie obọ ye emwi ne ọ rhia. Wẹ ni kha na, vbene uwẹ ye, ẹyẹn la gbagbe fo, ẹ to a kpa vberriọ. Wẹ, wa ru nẹ. Ọ fi obọ sotọ, ma fi obọ sotọ, a ka vba fian okhuo nẹ, wa ru nẹ. U le emwa, iyoko wa na ọ ya ma ẹre. Avbe iyoko wa na, ọ vba kpolo ya for one week, uki ọkpa, abi uzọla ọkpa, ẹ ọ khian vba ya kpolo mwa. Owa eka eke ne uwa nene ye evba ni, ọ vba maintain ya fẹfẹ, ọ zẹ ya uwu uvun ni ya fẹfẹ. If you fail, ya khama ruẹ wẹ, ọna Enogie vbene uwa ya wọ otọ ẹmwẹ kurubuzu. Erriọ wa nọ, Enogie Atọkpẹ. Isẹ. Ma miẹn ẹghẹ wẹ, te ọ wa fu ma egbe rre. Ọ ma ye vbe ẹghẹ nọ, ne iran na mu ukpọn rhuan. Esuagi ma ghi yọ, ẹ te mwẹ ukpọn o, sokpan vbene u ya gie na tie mwẹ vbe owa, ẹ i na ye ulẹvbo khian dee, zẹ vbe Enogie mwa. Uwa Atọkpẹ Enogie. Ọ fu egbe nẹ, ọ gha fu egbe sota. Ọ wẹ erriọ na khin. Vbọ sunu? Hẹn? Emwi ke u kherhe wẹ ọwọ na ma sunu dẹ, nọkpa ma sunu dẹ. Eya, emwi ne ọ ma sunu dẹ ya sunu. Ọ vbe yi mẹ vbe ye ẹtin ne uwa ya gbe mu aro odọ, ne ọ ya vbe mu a die. Erriọ nọ. Iko a die owa mwẹ. A wẹ ne I kpolo, a ma wẹ ne I kpolo, ọkhọ na wẹ ne I kpolo ẹvbo na fo, ne imẹ ta, I ye ta. Ka gbọn dẹ, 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 egbe na ma he sunu dẹ. Ọmọ, na wa ha wẹ da. Wẹ, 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 gbọnọ, wẹ, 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 Ẹ, wẹ, wẹ, wa ba sa ẹ. Ẹ, wa wẹ a wu yi. Ẹ, wa wẹ a wu yi, a guata wu, a ma guata wu. I te wẹ ne u kpaegbe, a i ke wa ya du iko na fo vbe asọn nẹ, emwa khian wa ye. Ọ wa ma vberriọ. Ọ wa, erriọ khian wa ye. Ọ wa ma vberriọ. Iya. Ọna, ọna ohẹn. Ovbi ọtẹn mwẹ o, ovbi ọtẹn mwẹ o. Ohẹn. U ma vbe zẹdẹ ya ye ọmwa ẹre wẹ. Ọ dee. Avbe ọmọ, wa vbe iguẹ, a mu wẹ diguẹ. Mẹ nọ sẹ nọ wo. Kpaguẹ. Kpaguẹ. Irẹn ẹmwẹ. Kpaguẹ. Wẹ sẹ. Edayi, Osa gba ekhọe. Ẹdẹ wẹ ọ gba. Eni mẹ wẹ gbunu yi na. Ija. Edayi, Osa gba ekhọe. Wẹ I tama wẹ sẹrriọ wẹ, ẹho gha hoho, a gha miẹn onisẹ ọkhọkhọ. Kevbe wẹ, amẹ gha rhọ ọka, a gha miẹn eke sila. Ẹdẹ wẹ gba. Uwẹ ukpaegbe ukpẹko na, baba na. Koko nọ yan kete ọrẹ nẹ. Ovbi ọtẹn mwẹ nọ, ẹgbẹ na, ọ vbe rhie ne ugie. Ọtẹn mwẹ nọ. Rhunmwuda ne u na bubua, uwẹ ọmwa agbọn ma ku uwẹ yọ. Ọ si ẹre ne a na miẹn, in fact, ẹghẹ ne nene ẹbọ ya zẹ ohẹn, wẹ na zẹ uwẹ ohẹn, ẹbọ ni ma dẹghe. Wẹ ni gha na, uwẹ ya bribe, a zẹ mu ne uwẹ. Vbene imẹ ghi dẹghe nẹ na, uwẹ a khian ya ru ohẹn ọghe ẹvbo na. Wẹ ne mitan mitan na, I de ne I ya tuẹ ọtẹn mwẹ, ne ovbi ọtẹn mwẹ do tuẹ mwẹ. La, la rre sikẹ nian. Sikẹ. Oko, ghẹ gberra vba. Ghẹ sua wẹ gberra vba. Vbene I ghe wẹ na, igba ọghoso, Edayi, Osa gba ekhọe, kpaegbe vbe ukpẹko na. Kpaegbe vbe ukpẹko na. Nogie tota. Osa gba ekhọe. Osa gba ekhọe. I ma khama ruẹ wẹẹ, u khian de, u khian ke udin dọkhẹrẹ. Ẹghẹ ne I khama ruẹ, wa ya ke udin dọkhẹrẹ. Ẹmwẹ ọsẹ. Ukpẹko ni, wa kpa vbọ rre. Osa gba ekhọe, mẹ rororo. Ọkhaẹmwẹ ọghe ẹguae ọghe ọtuẹn ne ọ ye egbe yi. Isia imẹ, idaro mwẹ na, a na hanmwa, ẹ i yuẹ na bi. Rhunmwuda uwu ne ọ rre, a na wẹ ne a mu uwẹ ye evba, a ghi mu uwẹ ye evba ni, erha u gha ru vbe tolotolo. I ghi khua wẹ rhie hẹ. U na i gha gbe ne ọ rhie ẹko, u na gbe ne ọ kẹko dee. Ivie ne ọ tie uwẹ rhie ne imẹ, u na kie rre ẹvbo, u na miẹn rre ẹvbo. U na do ya nẹ khian ọkpan ne ẹmwẹ ogue. Ne ibiẹka ni rre ẹvbo ye ya fẹ na i gha tie mwẹ ọkhaẹmwẹ ne ẹmwẹ viẹ. Ọnii eni na ghe mu mwẹ. Ọ ghi vbe kere ọkpa, ọkhaẹmwẹ ghẹ a fe sẹ ẹre obọ ruẹ, ọ la rrie owa. Ọ te kpa, u na ya khian ọdunmwẹ ma vbe ẹguae ruẹ. U na ke emwa ye a fe sẹ ẹre, a rhie ẹgbẹ okina, ọ na ya wu ye ẹzẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹdẹ nẹ na, a khian miẹn ọguẹ sẹ. Ukpẹko ni, wa kpa vbọ rre. Danmwehọ, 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 ọ wẹ de khua vbe rhie hẹ. Wẹ ni kha na, ọ wẹ khua vbe rhie hẹ. Danmwehọ, gu mwẹ khama wẹ ne I nọ wẹ ọta ọkpa. Uwa gha mu ọtẹn mwẹ ru ẹghẹ ni, a vbe rhie ivie ne ẹwe a. Ẹwe mẹ khin. Dọe! Osa ẹghẹ, wẹ ye yerre, wẹ ne ovbi amimi. U na wẹ ne imẹ a sa ye Osa rre ẹmwẹ na ghẹ kie. Ne iran tie floor jump. Ọkhaẹmwẹ rororo, wẹ ne I gha sa ye Osa rre ẹmwẹ na ghe floor jump. Mẹ mwẹ. Sa ẹghẹ. Ẹ na wẹ sẹ. Ọsẹ nẹ. Ọfo nẹ. Vbene a ta ẹre a ya mu ẹsẹ. Ọsọtẹ nẹ. Ii, mẹ na gha kie. Gu mwẹ khama wẹ. Gu mwẹ khama uwa ya fẹ. Wa ya fẹ ne ovba rre evba, gu mwẹ khama wẹ. Wẹ ni kha na. Uwẹ ọvbokhan ba gbe ye miẹn wẹ yọ re. Muẹn, ẹ otota mwa. A ka mwẹ ọhe, ta ka mwẹ ọhe ye ukpẹko na. Authority staff! Ne a ya kha emwi sẹ, ne I ya ya agbọn ye ẹrinmwi rre, ne I ya kha emwi sẹ, ta ka. Dọe! Deghẹ ọ ne u mu ẹtin yan, ne mitan mitan na. Emwi kẹkan ni khin. Ọkpẹrre evba. Asẹ ne ọ gue wẹ, erọba nọ. Kakabọ. Kẹkan nọ, emwi rhọkpa rre evba. Deghẹ ọ nu hẹn ọnọ ya, ọnọ ya ganyan ganyan. Ke ma kpa na. Nu hẹn wẹ ukpẹko na wẹ, ẹ unu ghagha ye na. Imẹ họn sẹrriọ wẹ ọvbokhan wẹ ke bazabaza ghi do. Wa ya fian ẹrurhu emẹ abi ẹrurhu nene emwi a dee. Na khian vbe wẹ kevbi kevbi. Ọ ma. Wẹ! I tota. Ọ gha zẹ edu na ban. Ọna. Vbene I guan na nian, enikaro wẹ mudia ma gba uzalẹ. Mudia gba uzalẹ. Ọtẹn mwẹ nọ ne u do dede mwẹ. Ade. Ade. Ukpin khian vbe lọghọ. Evba ya wo ogun lọghọ. Iyemisi. Enikaro ya nuẹn nẹ. Iyemisi. Abieketi. Okhuo. Eva. Eva. Wẹ do mu wa. Iran. Iran. Wọ gha sẹ nẹ. Wọ gha sẹ nẹ. Ota na ta na mẹ a zẹ ohọn vbe. Ohọn vbe a ma. Ohọn vbe ota na. Ẹ wo ya ye ẹwu ne ọba na sẹ ma. Oko, ke ma kpa na. Tama ẹvbo ne ọ kpaegbe ukpẹko. Ẹgiẹgiẹ. Mu kpaegbe ukpẹko lọghọ. Ijare, ijare. Mu kpaegbe ukpẹko lọghọ. Ijare, ijare. Ijare nọ. Mu kpaegbe. Ẹtin ya gu ẹ. Mu kpaegbe. Osagbakọ. Mu kpaegbe. Ovbi ọtẹn mwẹ na. Mu kpaegbe. Kpaegbe vbe ukpẹko ni mẹ wa ghe. Ẹgiẹgiẹ, vbe ẹtin enikaro. A gha sẹ. Vbe ẹtin enikaro. Wẹ kpaegbe. Kpaegbe. Ijare. A gha sẹ. Ẹgiẹgiẹ. Ade. Ẹ wọ yan kpẹko yeye. Mu kpaegbe. Ade. Mu kpaegbe. U ma yẹn. Ade. Lele. Ọ khẹke ne ima dede gbe. Lele. Ovbi ọtẹn mwẹ, ẹ na. Ẹ rhie ivie nẹ we. Udo. Ọmọ na gbọn vbene ima khin, ọ yẹn. Udo. Enikaro. Wẹ. Okay. Ẹ na wa ye ẹwu ne ọba na. Ota na fo. Utowe. Ogota. Emwi ne u ru, ọ ru miẹn. Emwi ne u gualọ, ọ sẹ vbe obọ. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Adọ! Adọ ye gua! Adọ! Wa gbẹdọ! Ana khin. Wa gbẹdọ. Ẹhẹn. Wa kie ẹre. Osagbakọ. Kie. Osagbakọ. Una gha gbe nọ rrie eko, una gha gbe nọ ko dee. Ẹguae ghe ra mwẹ. Una ya khian ibiẹka. Una suẹn gbe ni wan vbe ẹvbo. Una gbe kha mwẹ vbe ẹvbo. Rhunmwuda wẹ, a wẹ ne u dayi. Dayi ne u si ẹre, uwẹ guẹ na ikpa. Ẹdẹ na bu unu kpo. Ẹ ọgba na. Na mu iko adio. Baba! Ivie ni. Ivie na. Ke ẹdẹ nẹ na ha, ọ viọ ohan ghi a khian vbe ẹguae. Ẹ nọ. Ọ gha viọ ọ gha sẹ nuẹn, ọ gha sẹ nuẹn. Una rhie gie wẹ vbe ẹguae. Ẹdẹ nọ, uwa, una mianmian, wa gie wẹ uhunmwu, ugbogbo khian kpa kugbo. Isẹ. Ọ ya mu, ẹ, ugha. Kakabọ. Yare. Ukọ. Ade, do vivi na ya rore. Vivi ahun na. Kọ na sẹ na, na wẹ ne imẹ ya, I ya kpọlọ eke nọ na kọkọ, kọkọ eke nọ na kọkọ. Ke ne ọ rhunmwu ke ya vbọ e. Ke ne ọ rhunmwu. Wọle ya. Yebo. Ẹgiẹgiẹ. Eni wan. Wa da vbe yọ. Ugbo rọ ma gbe. Ẹbọ ma gha ma. Awa. Ne ọ gie mwẹ khian ru. Ugbo ni yọ ma gbe. Ẹ vbe miẹn ọmwa gha ma. Awa. Awa, ẹ sunu. Ke na ha. Erha u khian ghi a ye uwu, uwu ne ọ rre agbọn, uwu ne ọ rre ẹrinmwi. Ọ gha sẹ nuẹn. Ọ wẹ irẹn wa. Isẹ. Wa ki viẹ na nẹ. U rhie ovbi ẹre, u rhie amwẹ ẹre, ne ọ gha deba Ẹduẹki ne ọ gha dolo, u viọ iran rrie ẹwẹdẹ. Akasẹ! Wa ghi a di ẹguae Enogie. Enogie ọ tọ kpẹre! Ya gbọkpa ya lo vbe ya wẹ ya ghe nọ sa wẹ gbe nẹ nẹ, u ghe mita mita. Enogie dan. Enogie, kpẹgbe, kpẹgbe. Emwi ẹre mẹ ghe rriọ ye. Ẹtin na ọghọmwa lo ẹgbẹrẹ ẹgbẹgbe. Mẹ wa bu iran na miẹn ọyẹn ghi mwẹ mu emwa na. Iyare nọ. Iyare ẹmwẹ. Iyare. Uwa wi yeye. Enikaro ya wẹ. Ekhaẹmwẹ wa do. Wa tọ kpẹ ohẹ, ọ bu khian. Wa ye wẹ na khare. A ma vbe ma ma ya vbe fẹ, wẹ ma ghi khẹ. Ẹdẹ na bu unu kpogba. Kakabọ. Iyare, iyare. Iyare nọ. I love wẹ. Iyare nọ, ẹmwẹ, iyare. Ọ gha fu egbe. Enikaro ya wẹ. Iyare, iyare. Ọ gha fu egbe. Ọ gha fu egbe. Ọkhaẹmwẹ ma suẹn. Enikaro wẹ mwẹ sokhin, a na zọ ruẹ, wẹ na asẹ gha gue ruẹ. Iyare. Iyare. Enikaro ne ọ mudia ne ọ ya dọlọ ẹvbo na. Isẹ o. Isẹ. Ọmọ mẹ ya miẹn ruẹ o. U mudia. Enikaro wẹ sẹ. U gele ya gue ne ogie mwa dọlọ ẹvbo na yi. Iyare. Iyare nọ, ẹmwẹ, iyare, iyare. Iyare. Ukhọ wi yeye. Emwamwa na wẹ na viọ ye otọ, a wẹ ẹre nẹ. A ma vbe ya nẹ. A ma vbe ya nẹ. Iyare, iyare, iyare. Iyare nọ. Ẹ ghi lọ wẹ, baba. A ghi viẹ ladian na, na suẹn ọmọ ne ọmwa ne ọ khẹke, ukoko, u vbe ye ẹkpẹko na. Ima gha mu ogie. Ukọ. Ukọ rre evba. Iyare, iyare. Iyare. Ohan ne ẹvbo ma kan. Ẹvbo na dẹgbe sẹtin do gha ye vbene ọ ka ye dẹ. Iyare. Isẹ. Oko atọ kpẹre. Isẹ. Ọkhaẹmwẹ ma suẹn. U fa egbe nian, ne u koko ho ye ẹkpẹko. Ne a ma mwẹ emwamwa ne ọ khẹke. Wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, wa gbẹdọ, wa gbẹdọ. Ẹvbo mwẹ, wa ma dẹghe wẹ ẹmwẹ ne enikaro tae. Ọsẹ. Wo, enikaro ma tọ vbe dẹ. Baba na nian, ma khian suẹn a miẹn ẹvbo ne ọkpọ. Oko ne ọmọ. Ẹgie na ye na kpa vbe ọdin rhunmwuda wẹẹ, evba ru, ẹ a ru. Aga ne ọ ma sẹ ọmwa egbe, a gha ye ẹtin vbe iwegbe tota yọ, ọ tọ unu ọmwa. Ọna nian. Iyare nọ. Ọna, erha gha re, ọmọ ghi re. Wọ́n ta ní kí ya se gbe. Enikaro wẹ ọsẹ rẹ nian, wa ya tota ye ukpẹkpo. U la ye. Enikaro wẹ ẹse. Enikaro wẹ ẹse. Nikaro, ọbọ yẹn nẹ bu eku. Jare, jare. Ukpẹko na. Igba yọ, ẹghian ka wọ ghi yọ. Yẹ gha kẹ. Ẹvbo ma, ọ gha gba vbe igba yọ, a ghi zẹ iwan so, ọ ni oghọghọ rre. Ọ kha na te kha, wọ ghi Enogie. Gbẹgbe, ma he yan gari. Uwẹ te vbe ta mianmian. Ẹko wa sọ wọ yẹn rẹ. Ẹ ma to bi, ẹko yẹrẹ agbọn ya ni miẹn egbe. Ọ ma o, wa suẹn, wa ka lele mwẹ o. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, iran. Ayi gbẹdọ ne ogie mwa. Utota ne ogie mwa. Ivie ne ọ ghi lele khian, a khian ghi iya han wẹ. Ọ khọrọ a gha miẹn ọre o. Ivie han ogie mwa. Ẹwaẹn ne a ya mu ẹvbo na khian, ẹghẹ gui wẹ o. Isẹ. Ẹtin vbe iwegbe, ẹ nikaro gha rhie nuẹn. Isẹ. Otọ mwẹ, egberran mwẹ, okhuo ne ọ rẹn ne egbe, ọ gha ya yin ẹguae na. Isẹ. Ukpẹko ne u tota yi na, utọ mwẹ, ọ khian gha wuẹ. Isẹ. Emianmwẹ a gha miẹn wẹ lẹ. Isẹ. Uwu a gha miẹn wẹ lẹ. Isẹ. Ọsobọ ne ọ ma sunu, eya miẹn wẹ lẹ. Isẹ. Okpia rre ẹvbo na, okhuo rre ẹvbo na. Emwi ne u rhirhi ta vbene ọ maa, eya miẹn wẹ vbe obọ o. Isẹ. Ọ gha miẹn wẹ nẹ, I fi ẹwe rhie vbe iyeke, a wa bọ ẹre kua vbe guẹ o. Isẹ. Tota nẹ, ọ khọrọ, a gha miẹn wẹ o. Isẹ. Vbene a miẹn wẹ ọ khọrọ, ẹvbo ni vbe lele uẹ khian, ne u vbe ye, ne ọ vbe ga, ọ khọrọ a gha vbe miẹn iran o. Isẹ. Vbene I tae vbe asọn, erriọ I tae vbe avan, erriọ enikaro, erriọ iran wẹ ọ khian gha ye nuẹn o. Isẹ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Eha. Enẹ. Isẹn. Ehan. Iran. Ogie mwa a tọ kpẹre. Baba ogie na o, ogie mwa a tọ kpẹre. Osa wẹ ẹse. Wẹ ẹse, enikaro, wẹ sẹtin wọ na ne ima. A i gbẹdọ ne ogie mwa. Ẹvbo mwẹ, wa vbe tọ, wa vbe kpẹ. Isẹ. Ọkhaẹmwẹ mwẹ, te uwa tọ, te uwa kpẹ. Isẹ. I na gba ma wa. Isẹ. I ke suẹn emwi na ta. Ọkhaẹmwẹ ma suẹn. Ọ mwẹ emwi o. Ọ mwẹ sisi. A i ke suẹn emwi a ta, lare ukọ, uwa ghi ba. Ivie ne I viọ nuẹn ni, u da tọlọ. Iyare, iyare, baba. Ẹ ghi lọ wẹ yeye. Iyare. Iyare. Enikaro vbiẹ. Awa wa. Itae. Itae, I ma wọ gha sẹ ẹghẹ. Diguẹ. Diguẹ ne ogie mwa. Ogie ba tọ vbene a ba gie. Ẹ na wẹ kere a rre ẹguae na ne u ma na rẹn. Esuaga ohẹn nẹ, esuaga. Gele no, esuaga, esuaga te wa mu ẹria. Wẹ na vbe khama ya, ya gha gbe bọ short. Ya vivi. Ọkọ ye ye nọ gbele gi. Wa gbẹdọ, wa gbẹdọ. Ẹvbo mwẹ, ivie ne ọ viọ ẹghẹ ọtẹn erha mwẹ. gha rrọọ zẹ. Edayi. Ẹre na khin na. Ọkhamwẹ ma suẹn. Kẹdẹ na kpa. Ivie rre vbe viọ ọmwa, ọ wẹ ma. Wa wẹ sẹ o. Wa wẹ sẹ o. Uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ o. Uwẹ sẹ o. Enikaro wẹ sẹ. Enikaro wẹ sẹ. Wa tọ kpọ ogie mwa. Wẹ sẹ o. Wa da ẹguae. Wa lahọ, a ghi danmwehọ ẹre, rhunmwuda wẹ de na ma khe. Ẹvbo na, ọ ghi ma ya fẹfẹ nọ. Kakọ. Ẹmwẹ gha rhunmwuda ọkpa, rhunmwuda ọghe ugbolo ne ọ ma gbe, ẹmwẹ ọmwa gha rhunmwuda. Vbene ẹvbo na ka ye vbe ọ ghi rre imẹ, ọ khian ma sẹ ẹghẹ nii. Akhasẹ. Akhasẹ. Iyare gha dee te ivie. Ẹ rhie ẹvbo na ka ye. Awa. Zẹ vbene I khama, khama mwẹ. Vbe ẹghẹ erha mwẹ. Ọtẹn erha mwẹ na rhie khian ẹvbo, ne ọmwa na i gba iran mwẹ. Rhunmwuda wẹ, a wẹ ne a ma ẹre dayi. Ẹvbo mwẹ, ke ẹdẹ nena kpa, ikpia, ikhuo, wa ya gha rrie odigbo, odomumu, ẹ ghi rre ẹvbo na. Osa wẹ sẹ. Iyi ne ọ yi, ne a na miẹn wẹ a gha gbe ọtan, a i rhie gie vbe ẹguae. Ọ ma ye obọ yọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ne ọ na wẹ ne a gha viẹ iyan. Ye ẹkpo igari. Ẹkpo igari. Do ya mu imuan gie ẹguae. Ọ ma ye obọ yọ. Eo! Wẹ sẹ ogie mwa. Wẹ sẹ. I ma rhie obọ yọ. Ugbo ne uwa rhirhi gbe, wa ya koko ọmọ, wa ya koko amwẹ, wa ya koko ọdọ. Ọna enogie ne uwa mwẹ gbe. Rhunmwuda, sa wẹ sẹ. Enikaro, ọrọre vbene iran ya rri evbare dẹ, a keghi miẹn wẹ a ma mwẹ, ọ ghi ra mwẹ. Ohẹn, kabọ kpọnmwẹ ẹsẹse. Ye wa tọ kpẹre. Ikhaemwẹ, enikaro, a ke do ka mwẹ ye ukpẹko na, ọrọre vbene iran ya rri evbare. Kakabọ. Rhunmwuda, ẹre ne uwa gbe, ẹre mẹ khian ya ru. Sokpan ọkpa nọ, ne ọ ke khọe rre, wẹ emwi ne ọ khẹke na khin, ne a rhie mwẹ ogie, I ma wa bọ niẹn wa o. Akhasẹ. Wa ghẹ wo mwẹ, vbene ọ ghi ye, vbe a ghi rrọọ. Eya lẹkua, rhunmwuda ohanmwẹ. Rhunmwuda uwu, ke ẹdẹ nena, a dọlọ egbe tie ya rre. Akhasẹ. Vbe ya gha die owa. Sẹ. Vbe ya fẹfẹ. Wa wẹ sẹ. Wẹ sẹ ogie mwa. Ule ya kua. Wẹ, wa tọ kpẹre. Iyọn sẹ vberriọ, a wu winna lele erha mwẹ. U vbe winna lele dayi. Ọkpa nọ, I ta ẹmwẹ ne I kẹre ne ọ ka gbe uwẹ, ọ khian ọghe ke imẹ ke kha mwẹ, wa la wẹ gua. Rhunmwuda, ọ khẹke ne a mwẹ iyabọ. Emwi hia na wu ya fẹẹfẹ, iyabọ. Ogie mwa. Usuẹn oghọghọ na rhie la ẹvbo na nẹ, ma ya te ima ya ghi ghọghọ. Sugie sugie nian, zẹvbe emwi ne a ru vbe ẹvbo, vbe a da ke enogie ọgbọn ukpẹko ọghẹe, ọre na khin. Ẹdẹ ne a wa ka ye ukpẹko nii, ọ wa gualọ okhuo, ovbi aleke, ne ẹ i re owa ọdọ, unu ne ọ rhirhi a khin, uzẹba ne ọ rre owa. Vbene iran wa rre emwa nian, ne uwu rẹn wa zẹ ba ne ọ rre owa, uwu wa rhie ẹre. Ekhaẹmwẹ, erriọ yi. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, wa vbe tọ, wa vbe kpẹre. Isẹ. I khian sẹtin mu ẹmwẹ ye uwa obọ, rhunmwuda wa do wa vbe ẹvbo ru, a wẹ iyi ne ọ kotọ gha dee, te uwa vbe khare tama. I khian sẹtin mu ẹmwẹ ye uwa obọ. A le, a gha tọn, gberra ye, wa ru ẹse. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, wa tọ wa kpẹre. Isẹ. Kẹ na, I rhie ẹzẹ vba. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Wa rhie aga nọ, wa rhie aga nọ, a nọ ya sota. Ya aga nọ, a nọ ya sota. Ovbi eni mama ye, nene ra je erriọ. Erriọ ye. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Ohẹn. A wẹ nẹ. Ọ sunu nẹ. Oghọghọ, oghọghọ ma ghi ye. Ọ ma, ogie mwa. Ẹmwẹ ne uwẹ ru ọmọ ne u ta, u gu ma guan, ike la gha. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Vbene wa rre emwa na sẹ, ẹko ya wa rhie rhie mwẹ. Ikọ na, I ma ka duẹ, I ma ka duẹ ẹse. Erriọ wa nọ. Emwi hia ne ọ wa rrọọ mwẹ, ọ khẹke I wa vbe ta vbe ẹre na. Kakabọ, erriọ okpia ya gbe. Kẹ na kpa yan, iko na, mẹ ọ khin ka sẹ emwa. Hey! Ẹ yẹ ne u dan ni na rre la. Sorry. Uhunmwu dan rre ẹvbo na. A wa bene ya fẹfẹ wa nẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Rhunmwuda, emwa ne ọ khẹke, a wa mwẹ ne ya. Eo! Ọna ẹre ne ogie Swaga. Wa dẹghẹ mwẹ, wa dẹghẹ mwẹ ne ọ ladian vbe ẹre. Akpa ẹre ne ogie mwa, ogie mwa kpẹgbe. Oghọghọ ma ghi ye o. Oghọghọ ma ghi ye o. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Ma vbe rhie ekpọnmwẹ, ma rhie ekpọnmwẹ mu ya re. Uzọsẹ na. Ana wo wa bẹ ni ni. Ete mi a gha rhie ẹsẹ wẹ ku. Wa ni mo gba gu wa. Avbe ku eku na mo na. Wa tọ kpẹ, ọ fo egbe. Gie na tie. Uwẹ ẹse, okpia mwẹ ma suẹn. Tọ kpẹ. Emwi ne I tie ruẹ ba, okaro vbọ, iyobọ rrọọ ne ọ ru mẹ. Zẹvbe emwi ne u vbe tama mwẹ, I ke do la kpẹko na. Avbe eke ne uwẹ ọtẹn erha mwẹ khian ni, ne uwa na mudia wẹẹ iran ghẹ la evba. I ho na miẹn wẹẹ ako ni ne u gha re ne emwa ya mu ugbo. I ma ghi ho na miẹn wẹẹ ivbi ẹvbo mwẹ iran emwa ako na na mu ugbo ra ne uwa mwẹ do gha gbe ivbi ẹvbo. U ghi rhie ekhaẹmwẹ ni kẹ mwẹ obọ, wa gha rrie evba, ma iran eke ne ọ khẹke ne iran na mu ugbo. A ke miẹn vbe ma iran eke ne uwẹ vbe ọmọ vbe amwẹ ne a na gualọ evbare dẹ, u fian ako ni ye otọ. A ke miẹn vbe emwa ni kẹre, ma iran ko ne iran na mu. Sokpan ọkpa nọ, I vbe yọ na ye ẹvbo nuẹn, uwẹ ghi yo, wẹ ma ghi yo, ohanmwẹ ghi gbe uwẹ. Wa tọ kpẹ okhuo. Rhunmwuda eke ne u ru yi, ẹre uwẹ na ya re zẹvbe uyinmwẹ ne u yin ye otọ, zẹvbe emwi ne u kọ ye otọ, ọghe uwẹ ne uwa rrọọ, wa si ẹre. Enikaro, ọ khian fian gbe ruẹ, zẹ vbe iyobọ ne u ru mẹ. Osa ne ọ guẹ tọ, enikaro ne ọ guẹ tọ. Wẹ ghi ke miẹn wẹ te u ya vba enikaro, ohanmwẹ ghi gbe uẹ, uyinmwẹ ruẹ, ọ sẹ ọbiọ vbe ẹvbo na. Okpia vbe okhuo ne ọ do tu mẹ ne I ya la ẹguae na, ọ wẹ ne ọ wan, ẹ i khian ta ẹre. Rhunmwuda ọna, uyinmwẹ na ẹ fi werriẹ vbọ. Odẹ ne ogieva, ẹ vbe sẹ mwẹ rae rhunmwuda wẹ a rẹn fo, eke gha vbe rrọọ ne a na miẹn wẹ egbe ọre wẹ ọ ma de yọ zẹ vbene ọ khẹke. Ugbẹn mwẹ, ọ si ne ima na tie ehaẹmwẹ ne kẹre, ne ima na tie iwanegbe mwẹ ne ọ gha rre emwa. Ugbẹn mwẹ gha dọlọ ẹvbo na ye, ne a na miẹn ẹmwẹ ọfure, wa tie wẹ ba. Uwẹ sẹ ogiemwa, ukpo ne uwa mu mwẹ yi na, ẹkpo wa vuọn. Irẹn vbe gha vbe a jọ na, ya ya ghọghọ ẹgbẹ mwẹ. Uwẹ sẹ, ọ khian vbene a khae. Uwẹ sẹ o. Eo, ne ogie a tọ kpẹre. Uwẹ sẹ.